Chihna, lunggel, kape ji e. Hiche ho chu, nanghon, chihnan, hekhen thei poi. Ajeh chu, nangho, vannoi chihna ahi. Keima chihna toh akibang poi. Ajeh chu, nalunggel u, keima lunggel toh kibang poi. Nangaitona ho jong, kangaitona toh kibang poi. Mi thum na um uve. Kahin kou, kahin ding uvin. Atahsan lou, mi thum na um uve. Ahethem thei lou. Kahin kou ding ahi, kahin kou, kahin hung uvin ati. Nadoh nung nung, nadoh pai pai ding. Kou lou, jachat ngai lou, mipi a ding. Keiman, miching ho, katung ngai poi. Atahsa, ama hina a, kisonga, achihna a, kitung ho khu. Imalou, mi noinung pena, mi banglou pena, nakoi pen ho, achung uva. Asuhmolpho ding ahi. Hijeh chun keima lungthim lam bou ve, na Pathen u kahi bouve. Nahung u ngai e. Mi thum na um ve. Mi khat in alunggel akhel e. Mi ni avah ni. Ahung kicha ve. Kimolpho khante ati ve. Nahung diu ngai e. Nahung diu ngai e. Mi ni akivah ni. Keiman kakouna aphatna najah u ngai. Keiman ahun laiya, onema kakou pet ni, kakou pet nahi. Hiche najah lou le, namau va nakipal uva, tola nalhuh diu angai, angai e. Tola nalhuh diuvin angai e. Hiche nikho khu, tuni, najumnau sangin, sang ding ahi. Atahsan lou mi thum aumin, mi khat lungkhel in, mi ni kimolpho khante tin akicha lhonin, tuhin mi khat bou avah tai tin. Chuchu natahsan lou mong mong a le hungin nangni hung patep in ati ahi. Tahsan lou ho. Nei hung tham in ati ahi. Keiman nahilchen nange ati. Hung ponte. Hung ponte. Koi ham? Patep ngam lou. Chulai a kijum khante nati na ho chu na tahsan lou tete le khonung teng le na lhuh thotho ding. Tola na lhuh ding na ngah e. Chi na lhuh ni teng le chun chulai a na jumna sang a na jumna sang jo ding ahi ti ahi. Hung ponte. Hung lou ding jong asei kit. Atahsan lou, patep dinga kou pen chu. Hung ponte, ati chu. Ka kou jing e. Ahung ngai e. Koi pen hiu ham, ken ka tahsan thei poi, ka hethem thei poi tia ama le. Hung jing hen o, ka kou e ti e. Jachat ding kiphat lam na ding jong aum poi. Ka hethem thei pon, ka gel thei pon, ka tahsan poi. Ti a um a le, tua hi, nei hung patep in ati hi, nei hung tham in ati hi. Hin kouvin. Hung hen, hung kouvin ati. Nahung patep thei hi, mi khat aume atin na. Koi pen ihi diu ham? Pastor ho lah ham? Ahi e, pastor ho lah ahi e. Pastor ho lah a. Ati. Alungthim a nei ngaidam tan atin, kisonlelna thu asei ati. Hung ponte. Tahsan tan. Kigel hadih lou. Hung lut thei hi e. Hona um pastor ho lah a tahsan lou khat na kivah ne. Hin kouvin ati e. Atahsan lou pastor ho. Alungkhel thei lou mi khat na kivah nin. Hin kouvin e, ati e. Aphat laiya hung ngai ati e. Hung kikhel teng le, phat hung kikhel teng le, hung kisih khante ati e. Ahung ngai. Ahung ngai. Atahsan lou khat aumin, chulai a ahung ngai ati e, koi pen neiu ham. Ajou le nakisih ding ahi, ati e. Pastor atah lou pa kahung ngai ati e. Lai muna tou pastor khat atahsan thei lou pa me tin. Ahung ngai ati e, atahsan lou, pastor pa chu. Atahsan thei lou khat aumin. Ahung ngai e. Ahung lou le, nabon uva, nei patep u ngai e. Ama chu ahung lou le, nabonchauva nei patep u ngai e ati e. Kalhacha ho, nabon uvin, nei patep diu ahi. Keiman kahe. Atahsan lou na um ve. Atahsan lou na um ve, keiman kahe e. Mo a hung ding lha mei mei jong na um ve. Nei patep u ngai e. Atahsan lou a hung mei mei jong na um uvin, nei hung patep diu ahi ti ahi, tua hi. Hung uvin. Aphat lai in. Na hung ngai. Ka kouna. Geisang Khante. Ka kou hi, ka kou pat in hung in. Geisang Khan ati. Ati e. Ken ka tahsan poi ti khat aumin. Chuchu tua phat ka pe pat hin hung in. Chuti lou le phat hung geisang ding ahi ati e. Nei thangsah uvin. Keiman ka tahsan e tia dinpi ngam ho cheng cheng nei thangsah uvin ati e. Ka tahsan e ti sese nei hung tham diu ati e. Hoilai, chelang, chelang. Iti khon, oh. Ka tahsan sese nei hung tham hen ati e. Line in, line in, oh, line. Keiman ka tahsan e tia dinpi ngam sese nei hung tham uvin ati e. Kino pou te, kino pou te. Praise the Lord. Ka tahsan poi ti jong le nei hung patep uvin ati in. Ka tahsan nai, ka tahsan e, ka dinpi ngam e, ti sese. Amen, amen, hallelujah, praise the Lord. Atahsan jouse. Keiman kahe. Ahung ngai. Alunga kisem nalai. Keiman kahe. Atahsan lou khat aume. Keiman kahe. Ati. Tahsan lou jongle, tahsan lou dungjuiya, nei hung patep in ati ahi. Tun, phat aum tapoi. Natahsan lou banga, nama a, nalhuh lam helou a, nachuh ding ahi. Hiche chu tua najopna sanga sang jo ding ahi. Nang din phat aum tapoi. Atahsan ho, navangpha uve. Tunin kakoma nangho ding jong, natahsan nau le natoh phat man u, abonchan keiman kagonpeh tai. Tun, nangho nabon uvin, natahsan tauve. Atahsan jing ho, atahsan cheng ho, tunin keiman nachung uva mopohna lenpen nang ding bou ahipon, na insung ding bou ahipoi, na houbung sung ding bou ahipoi, na nampi dinga mopohna lenpen. Nachung uva kakoi e, tunin natahsanna bangin, kangansena bangin, na insung, naji nacha kivettup tan, phat nalhom tai. Chuteng le na houbung sutup in lang, chuteng le kami vahmang ho, nangho nakibung khen nau, na houbung uva nakibung khen tauve. Lhagao mangthai ho, keiman houbung kakhen poi. Keima a khat nahi bouve. Tunin namopoh nau, na houbung sung u kapepoi. Na nampiu le lhagao vahmang ho, gamthima um ho jong kasalvah ding ahi. Kasalvah dingin keiman mopohna lenpen kapeh nahiuve. Chuteng le na nam diuvin boi tahiuvin, na nam u keiman nalung u, nadei u abonchan kahenai. Keima lungdei, keima kipana bulhit tauvin. Keiman nangho kipana ding bulhit nange. Keiman Katun lou le, koiman tung ponte, kitung ponte, nana mu, keiman umpi nange. Chuteng le, tua na galmi teu hi, nangho dingin, soh tabanga kakoi ding ahi. Nanghon kachaten nahinau nakihet tapouve. Nangho leiset a bou mun kapeh hipoi. Vana jong cha a kasima, kagoulou dingte nahi bouve. Keiman kasemsa kavantil ho goulun kasempoi. Thildang kasemsa nangho banga kacha hina chang jong aumpoi. Nangho kangailut mihemte, nangho nam mite, kacha kasim ding nahiuve. Tunin kacha a kasimte chu lei chunga bou gou nei pontin, van muna jong agou ding kakoipeh e. Nanghon hiche gamsung dinga bou tao hih uvin. Keiman lunglhaina ipi ham nabol u, nahet u angai e. Tunin kalhachan, kakelngoi ho, avahmang ho hin pui kit tauvin. Hiche ho kon keiman kalhacha ho kangailut bangin, amaho chunga jong kibang tah a kangailutna kakoi e. Nangho bou nakichang ngailutnau, nakichang kolnau, nakichang phatna diuva bou na natong tauve. Hiche ho kon sep lha uvin lang, keiman kangailut bangin kakelngoi vahmang ho ngailutna, keima na Pathen u ngailut Pathen kahi bangin, amaho avahmang ho jong ngailutnan ka angsunga hin pui kom kit tauvin. Hiche bou bou nangho nanampi diuva nadamna dingu ahi. Keiman hichan hi kahin puiyin, nanampi diuva nadamna dinga, nakihuhdohna dinguva bouva, nakihuhdohna ding bouva nataouve. Keiman kasang nai, ahin nataonau hichan hi keiman kadonbut in, ahin nangho nathumna bou nakikhohsah uve. Keiman nachung uva ipi kangaichat, kathum le kadei cheng ho nagelkhoh tapouve. Hiche nagelkhoh lou u kahsea nathumnauva sang nange, ahin nanam u damlou ding ahi. Keiman ka ngeh thil ho, abulhit kahsen, keiman, nana mu, sudam ponge. Ajeh chu, nana mu, dam sangin, na lhagao kadei joi. Na gam u manthah sangin, na lhagao manthah ding, keiman kaphal poi. Khatchan nageldoh pouve, nangho chihnan kathu khol hih uvin, kakidah e, apanna ding aumpoi. Kathu chu keima lungtheng tah a, tahsan a, lhagao a bou nahet diu ahibouve. Hiche lou chu nachihna keiman hetkhenna kakoi poi. Nangho chihna hol ho molpho diu nahibouve. Ajeh chu keima chihna hiche hi vannoi chihna toh akibang poi. Keima chihna vana kona ahin, nangho a hiche leiset a ahibouve. Keima vana um kahin, leiset hi kakeng tongap nahibouve. Imacha nahibouve. Nangho chihna in hol hih uvin, kisong hih uvin, namanthah nadiu, nakison nau chu, nachih nau chu napuimang diu ahi. Keiman thutah le alhagao a bou keiman neimu diu ahi. Thutah le lhagao a bou keiman neimu diu ahi. Nachih nauva neimu jou lou diu ahi. Kakoma hin bel ding chu achihnan, ahina, ahetna, alelhah a, akoilhah a, ka anga aneopen a ahung kipe angai. Chuteng le keima akoupa ka-o ajah thei ding ahi. Hiche louva achihnauvin, nachihnauvin ka-o hekhen pouvin ati. Ajeh chu keima lungthim lam ve na Pathen u kahi bouve. Keiman leiset hi miching ho jeh in kahoidoh ahipoi. Miching ho, leiset hi miching ho jeh a mun khat le mangthah ding ahi. Keiman kahe. Miching ho jong keiman chihna keiman kape ahi bouve. Hiche ho khu akihet louva, keima douna a aman teng ule, achihnau khu amanthah nau achang e. Tunin thal namang uve. Hiche jong khu chihna kape jal a kisem ahi. Nanghon thina in na mang tauve. Lou le ai theng ho jong keiman, chutobang ma natna podoh jong, lou le ai theng a chihna nei ho kona ahi bouve. Tunin ka o jalouva na chihnauva kisong ho na manthah nau phot louva, na het lou kah uva, na lhuh lam helouvin na chihnauvin na kailhuh ding ahi. Keiman ka musuh e. Tuchan a na nampi diuva na nam lamkai ho ka tun banga, nangho ka lhacha ho jong na tahsan nauva ka tun angai e. Tunin ka tundoh mipa achunga ka natoh dan aman jong seithei inte, asei ngai e. Tuchan a agalmite maiya ajam khapoi. Lele. Asei ngai e. Amasan tabang chanvo ka hahsatna jouse kalval a eingailu a chanvo mopohna eipeh sa ho kalval a, chulai muna taona muna bol thei thei bol dinga eingansea i Pau Pathen min amasan thangvahna kahin pe masa e. Seiching pung katin, phat tin phat jouse, mun jouse a kakin suhtopi jouse koma, thungai nom jouse koma, phat leu leu, kamkha leu leu, ahi leu leu in Pathen phatna hoi kasei jeng in. Ajeh chu, tu chunga beidong tah dinmun a i um lai uva, Pathen eihon i koma sung uva, aman i lunglut, i lung nai uva, eiho kithopi dinga mun nei uvin tia i hung vil u hi. Keiman kahe chen behseh jeng e. Ajeh chu ipi ham tile, khatvei jong chun thuseina phat in kinei, kipe tarik 13 ni chulai mun mama hin. Chulai jong chun kasei tan, Pathen phatna ho kasei in kei hi. Ka Pathen in nganseina chu le doctor, bu specialist kahi in. Hijeh in katoh ding hi kitah tah tong jing mi a kigel chu kahi in. Chuna hin, tarik 3 nilhah a thil um ding jouse Pathen ahetsah hijeh chun, chulanga phai la natong kahi jing lai in chibah kana um, ei umsah in phai chesah poi. Jan chun pung 6 a kon pung 1 chan District Hospital a kei posting mun hi jongle kaga che in. I mi sateu mi 78 kitongkha, mi ni thi, kei um sung chan a. Thisan naisan lou jouse chu, boipi thei jouse kaboipi in katou hih beh jeng kei le kaloi ho. Chuchun tarik 4 chun, tarik 5 ni chun chulai a gari in ating kit tauvin red flag ho chu. Pung kah khat sung, pung 7 le pung 8 kah mai mai jong chun mi 40 val kijam kakit uvin. I nam genthei nau ho jouse kamu jing lai hin. Hiti a, um jong a kinepna neilou a, thachim dinga um hi kahe cheh. Chuna hin Pathen in chulai mun a eihin sol in, ama in thil dang dang sangin athusei ho chu niseh in ka on kah kah le katoh chai chai le kahung ngai jin. Asei thupi pen chu ipi ham tia ahile, na nam damna ding uva hi, nangho, natong ho, akisuhtup lou uva ahile, thil gal um hi athon hi ding ahi, gal um jong hi keiman ka umsah ahi in, natna mo kasem tup jeh a kaumsah ahi. Hijeh a chu, ijou in, oipun jong asei tan, adang jouse sunga kalungphai in, nanam lamkai teu alung atah behseh jeng in, lou nangho lamkai teu hi, nagolhang te sama jong alung atah jo e, kakou khom in tin kei ngansena eipeh in. Hichun, ken jong, tichun, ngansena eipeh jing lai chun, lekha hung kitat khat aumin, nana hetauvin, Reverend Hemkhomang in thusuh khat chilai demna in ahin sun tan ahile, kei jong copy khat kana mu in. Hichun Pathen in nasatah in eihoupi in, hiche donbutna nasuh ding ahi, ati. Ken jong kasim in kahile, kakigel gel jeng a donbut dingin lhing kakisa poi. An ngol in katao in, Pathen kakilhang in. Hichun katou in, an ngol pum in katao a. Ahithei thei chun kahin tatdoh in. Hichu, nahop loi ding ahi in ti kit in, kakihom tan. Hiche masang jong chun, date 10, tarik 10, May 10 jong chun, ho lamkai hi vel thum akouna ahitan, ho tong hi tuni, tuchung hi avel lina ahitan. Avel khatna chun jong chun, kei hi akou le in kana lhei le jeng in, ka duty jou jou in jan pung 9, pung 10 makhai chan gei hi, Executive Secretary ho, sah langa ho, in ina jot thei thei kajon in, EBC koma kache in, CBA koma kache in, chuteng le Presbyterian ho koma, chupa teng le AG ho koma jong kache in, tichun sei jou, chun sei kasei in, abang loi in einuisat in, abang loi in angai lhem akisa uve. Chuteng le Goodwill Council ho meeting na jong tarik 11 ni jong chun, Pathen in kache ding ahi atiuvin. Tarik 20 jana kagatep nung kalval jong chun, chilang che ding go deh louvin. Tarik 10 jingkah chan a in ina jong Presbyterian ho lah a jong kache kit in. Hitichun, chilang che deh lou chun akon meeting anei kit uvin. Chilai ma jong chun mi 20 toh 50 kikah vel chu um ahi uvin. Chea jong chun, temna kaganei kit in. Ipi hile chilai ma hung mong mong uvin lang, apha se hi, hung phachen uvin lang, nei hilchen uvin. Ti hi, katepna thupi pen ahi jing lai. Tu Pathen in, tarik 13 chun phasahpi ahung uvin, Pathen alunglhai phatthei bou jong achang tauve. Tarik 27, 28, 31 in jong Pathen in eikouna ahin nei kit in, keima tah avel vel in kachena sang ho chu kache kit in. Eikivet dan ho khu abang kom le, eivet un mi gucha vet a eivet loi jong aum in, eiki welcome hi ve jeng in, kei hi kaga kigel jeng teng le kalha jong ase in. Pathen in eisol jeh a che bou kahi kei hi. Kami hina mong mong jong hitia mi kati ma, katao kati jong kabol thei hipoi. Pathen in kakou in eiti jeh a chu kache hin, jum jong katoh in, hijongle kasei kagel chu hile, hiche ho kabol jeh a, Pathen in inam damna ho ahin peh uva, inam ding uva damna hi ahile kabol ding ahi, jachat jong thu in kati a khol poi ti chu kagel ahi. Keima hin chihna imacha umpon, Pathen in eingansena pa hi kabol lou ahi. Tuni chan a hi Pathen lunglhangna banga um jou lou pa hi, kei jong kapona lheh jeng in. Thil dang dang chuteng le frontline a kon in jong voiseh jong le kei hi phone kit jiuvin, hitichun Pathen in kidang tah a hoi dan ho hi seiseng khom kati bang kati, nangho nahe soh kei uve, kisei ponte chu. Frontline ho jong naja soh kei uve, hibanga Pathen in nungmu thei a eikithopi tauva, hichea kisei jouse agui lou khat cha umpoi ti jong ihet soh kei nung nasan uva hi. Boina ding isem uva ilungtah uva, nam damna ding hichea itao khom uva ikilungkhat diu chu ipi asetna um am, hichea thu kisei hi kilungkhat uvin, ho lamkai te kilungkhat uvin. Kei khat kahi tabang hin nangho jong khat nahiuvin ati hi asetna ima kamu hih ve jeng in. Hichun, chapang cha um ding uvin sei jongle ken katahsan ding ahi. Ibola chulai tah chu isei koi koi nalai ham vangset lungtah kakisah in, tu jingkah tan jong chun evangelist pon khat holoi, kaloi pai holoi in kalungthim sehsehna ding message ding ngai ha jeng ken donbut thei ding kadonbut in, tu chung iboinau hi thil ni ahi. Physical war, spiritual war ahi kati tu jingkah pa kon chun. Physical war iti teng le gal face to face a kikap to hi ahin, inam lamkai teu pangkhom in lungkhat tah in gal adou uvin, Pathen in adinpi uvin, imolpho pouve. Another war is there. Khat chu hile holy war. Pathen ho ho le ho lou ho. Spiritual war ahi. Hiche hi galsat dingin Pathen in nahin koukhom nau namang pouve. Galsat ding ahilou le, teamwork, gal bolkhom ding khu toukhom ngai, kikhuttuh to ngai, seikhom ngai ahin, football kichem ding jong chu, team ho chu, ball peh them cheh u jongle, aning ning a khu khu va um tau le, iti goal a khum ding u ham. Court sunga umkhom u ngai, mun khat a toukhom u ngai, coach pan ahin ngai, thusei khat chu, pui nom nom a chu, thusei ngai uva. Hiche asei ngai dungjui uva chu gal ajo uva goal akhum diu bou ahi. Eihon, isei uvin, houin a, katao nauve, an ngol katao nauve, tiuve thilpha ahi nai. Football player ho jong chu a in in uva, kho kho uva kichen chung ule iti kah a team un goal ajo diu ham. Tunia Pathen in as a team, hung khom uvin, tao khom uvin, chulai mun a khen ahi, avel vel kasei e. Chulai mun tao khom uvin, hilou chun lungkhatna lhagao napeh ding ahi. Tua hi hithei lou ding a igel u, Pankhom lou, lungkhat na lou jong chu Pathen in hi hen ati le hi jeng ding ahi. Hung pom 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 sei ngai po po le hen. Obedience is better than sacrifice. Pathen sei ngai ding in i kithem uve, avel vel in kahin sei hi. Jan hi khatvei ni jong chun kaloipa khat, pastor khat in hitin asei kit in, executive secretary hin kakitoh ji nauve, ken jong ka emo ho ji, silai kakou le hung lou, hung lou, ama khela mi hung sol sol ji ahin. German le Doctor Hegin hi tamna in bou aum uvin, atoh ding adon tapouve tin min thu asei e tin eitoh e. Keiho chu kitoh hi ve, serious in jong kala poi. Hijongle ken kasei in, ken in katoh jouse, katoh jou nung le, phat ong kah kaning jongle kache uva, kalunggim kahahsat jongle taona mun kache u ahipouve. Toh ding damlou kahipouve, hiti chun sei pou te, katia kasei in, ipi chu hile, sei ding tampi um jongle, chan chu sei kati. Tukah la se jong chun henge kidang kasah ken jong. Hichan a, asang a sim operation kabol jing vang tulai tah a thal a kikap kha ho, thalchang in asukha ho, tampi a kisukha jouse, thalchang mun tijat um lai lai um ho jong chu Pathen lungset in kaladoh in, ima jouse boina umlou in, min atham ngam lou kichat jong chu katham in. Kidang kasah in, ken jong. Khatvei jong chun kasei tan, phat dang toh kakibang pon operation tulai kabol lou, ahah lou khat cha um pon, tijat lou ngen ngen kakhut hi kimangcha bang jeng in. Amen. Kabol. Min atham ngam lou a chu kabol tapou kati, tham kati, gamdang a che nati ho loi jong chu. Akisukha ho, thal in asukha ho, thal sukha lou a vaicha gamdang che thei lou ho jong chu. Kabol jeng in ahile Pathen in ima jouse hi eiumpi jeng in athi ding lai jong athisah poi. Chuteng le medical expert hon, specialist hon, hiche hi operation dinga fit lou ahi ti ho jeng jong chu bol lou thei lou ahi jeng in kabol in ahile koima amelse um poi, adam soh kei uve. Phat dang dang a sangin jong tuchung in Pathen in eidinpi hi kahen, kafeel thei jeng in. Hijeh jong Pathen min kathangvah e. Pathen ahing mong mong ahi ti hi ken tao kanei pon, tuchunga Pathen hing aho hi tuchung a hitabang a witness bol thei a kong mi jong kei hing lou kasa in vangpha kakisa. Kakipah e. Kasei kanei. Keiman kamanchah ho khatcha kasei banga, kathupeh banga, atahsan ho kamolphousah ngaipoi. Ajeh chu keiman ijakai kahesoh e. Nanampi uva atahsan theilou ho huhhingna o jauvin, o jauva atahsan theina diuvin taona mang uvin. Natao u ngai e. Tao un. Nanampi uva huhhingna thu o jauva atahsan theina diuvin natao u ngai e, ati tua na. Tao ding. Khatvei natao u tin. Pathen in inampi u ikou nau hin, aja nailou ho, atahsan thei nailou hon jong ahin tahsan uva, ijah soh kei uva, Pathen in ikou nau inam u hi. Pathen in inam u, itung nom uvin, sudam nom uvin, i-it uvin. Aja theilou, atahsan thei nailou tampi aum jeh chun, atahsan theina dingin taona neipeh u hite. nei kou nau tu chan a tahsan thei nailou, kou nau ja nailou ho dinga ka taonau, abonchauva ka taokhom nau eisanpeh diuvin Huhhingpu Jesu Christa minin kahung taokhom uve. Amen. Chun, nangho natahsan chengse, ka lhacha hon, keiman kasei, kaphon thu ho bou lhangsap ding kati poi. Keima kathu a kalson uvin lang, hiche mangthai ding ho ka o najah uva, natahsan bang uvin, keiman kangailut kouna o naja tauve. Hiche ja ho sin kipan uvin lang, keima kathupehsa mangchan, lhagao mangthai ding nagam uva, hiche ho khu gapuikhom tauvin, keiman kangailui, nanam diu, keiman nakhankho diu kahenai. Tun, tahsan Tun tahsan kilom ho jong na um nalai uve. Keiman ka o ja a tahsan lou ho, mi vangse ahi, mi vangse nahiuve. Nachung uva nahet lou kah uva manthahna, nahet lou kah uva mangthah ding nahiuve. Atahsan ho, keiman kalhacha, kacha dihtah kasima, leiya bou gou nei pontin, van muna jong agou ding kasempeh tai. Tunin natahsan nau bang uvin, kalson uvin lang, kami mangthah ding ho, hiche ho khu hin puilut tauvin, keiman kangailui, nagam diu, nanam diu, keiman nakhankho diu kahenai. Keiman kasei banga, kathupeh banga um ho, mi nunnom nahiuve. Tua pat nalungun kipana, thanopna dim jing ding nahiuve. Hijeh chun keiman eitahsan ho bou chunga keima kichoisang ji na Pathen u kahi. Eitahsan ho chunga bou kichoisang ji na Pathen u kahi. Keima lhacha natonga, lungthima, kipana neilou mi nalhom uve. Hiche ho khu keiman kaumpi lou photchetna ahi. Keiman kaumpi a, achunga kalunglheina mi chu kipana, thanopna, Nunnopna dim ding ahi. Hijeh chun keiman kachate akipah le kipah jing Pathen kahi. Nalungthim u kingaito phauvin. Nangho kisemtup masauvin. Ajeh chu mitcho khat in mitcho khat alamhil thei poi. Alamhil le ania khu a hi ding ahi. Tunin mitcho ho, lamvai ho pui ding nangho nakisemtup masat u ngai e. Hiche chu kathu a, kathupeh ho le kadan thupeh ho bangin ngailutna apipen a nanei uva, kalson le mitcho le lamvai ho hin puilut dingin kasol nahiuve. Natong nauve, kahenai. Ahin, tunin natoh u hi, nanatoh doh u hi, nungle nasit louna diuva kasei ahi. Nakipah man u. Vana sangjo ding ahi. Tua kamina thoh ho nanunnom uve. Ajeh chu kipah ding nahiuve. Mopohna kapeh banga tong nakisa uve. Keiman mopohna kapeh nahi. Nangho nam sung bou hipon, na insung bou hipon, na houbung sung bou hipon. Keiman atuma mopohna kapepoi. Vannoi leiset kathilsem ho jengin jong hiche nathupha jah u hi ajah uva, mihem bouseh hilouvin, vannoi leiset kathilsem ho chung jenga jong hiche huhhingna thupha gasei dingin kasol nahiuve. Ajeh chu keiman vannoi hi mihem nangho chunga bou kathisan a kalhat ahipoi. Keiman vannoi, vannoi kati ahin, kathilsem jouse ho jong apang uve. Keima leiset a kahung ding thu nangho mihem ho sangin kathilsem hon, ju le va hon akipanau ho asang jo nalai e. Ajeh chu, nangho jeh a, mihemte jeh a, keiman vannoi hi hanse kana lo ahi. Hiche chu nangho chung bou a hung poi. Nangho jeh a kathilsem ho jouse chunga jong achutai. Hiche nikho chu amahon jong kathisan a kalhat nikho chu ngah jingin kathilsem hon angah lal uve. Hiche chu ajah uva, mihem nangho nakipanau sangin kathilsem ho eina lamto nau, akipanau asang joi. Ahin, nangho kangailutna hi, kangailut laiyin, kangailutna hi nahepouve. Hibanga hi keiman vannoi kangailutna hi kalhagao nachung uva kapeh ahi, kakoi, kakoi. Lhagao khat manthah sangin, hiche kathilsem ho manthah ding kaphal nalai. Nangho, kachate ho, keiman kangailutna, kathilsem jouse sangin asang joi. Tuni nangho, kalhacha ho, namopoh nau, na insung u, na houbung u, na houbung sung u bou nakikhen tauve. Keiman mi jouse, vannoi leiset kathilsem ho chunga, kathilsem ho jeng jong, kathilsem ho chung jenga jong, kahuhhingna, kangailutna thuchah hi, thuchang hi, thuchah hi gasei le dingin, galhangsah dingin, gaphongdoh dingin, mopohna kapeh nahiuve. Nanghon kilangkhin nan, kibungkhin nan, kalhacha hon namang tauvin, hiche hi nangho mihem, mihem a kon ahi. Keima a khatna, keima napa, napau khat kahi bangin, keima nangho ka angsung uva khat seh nahi bouve. Nangho mihem lunggel a kilamkhenna seplha tauvin, phat um tapoi. Ngailutnan kikan khom un lang, ka anga avah ngam ding ho, hiche ho khu asangin, ajain, akitol tauve. Hiche ho khu gapuidoh tauvin, hiche chu namopoh nau lenpen, lentah nachung uva kapeh chu ahi. Nangho dinga bou Boi hih uvin. Na kichang ngailut uvin. Ngailutna kana natong tapouve. Ajeh chu keima ngailutna a natong Pathen kahi bouve. Tunin keiman nangho vanmun kapeh kacha ho, hiche hi nangho chonphat jeh a nachan u ahipoi. Kangailut jeh a kathisan a nachan u ahibouve. Keiman nachonsetnauva neigamlat uvin, neigamlat uvin, neikihei mangsan tauve. Ka anga kona chonset chu kei dingin athi e, ahivangin keima lungsunga kangailutna hi nachung uva athi theipoi. Hiche ngailutna bou ahi. Kamuna nangho nachan diu ahi. Tunin kakouna hi thildang ahipoi. Kangailut kouna o najah u ahi. Tunin ngailutnan kibungkhatna najouve. Ngailutnan kimusetna najouve. Ngailutna namelmau bou najo diu ahi. Ngailutna louvin imacha boldoh pouvin ati. Ajeh chu keima ngailutna a dim na Pathen u kahi bouve. Tunin nakidoupiu namelmau nanghon hinan jou pouvin ati. Thildangin jou pouvin ati. Thilto in jong jou pouvin ati. Thildang imachan nanghon namelmau jou pouvin ati. Ngailutna bou najo diu ahi. Ajeh chu aman kasem til a pat ngailutna ama a aumpoi. Ngailutna dimna Pathen u keima neingailut uva kathupeh banga nachon tengule, hichun ngailutna bou chun aman akichat ahi. Thildang akicha poi. Tunin namelmau chu ngailutna bou galmanchah a naman uva najo diu ahi. Ngailutna umpho kithom uvin lang, keima hung vah ding kahitai. Kamite amangthah ding ho khu hiche umpho nanei tengule nahuhdoh diu ahi. Thildang nanghon na degree uva, na title uva, nabol theina uva, nachihna uvin khatchan huhdoh ponte. Hiche umpho kapeh chu atil a pat nachung uva tuchan a kakoi hiche ngailutna umpho chun kithom uvin lang, namelmapau gal chu jou tauvin ati. Chuteng le nanghon kami mangthai ho, kalhagao mangthai ho hin puilut tauvin ati. Ngailutna bouva nakitong a, keiman kapang e, thildang a keima kapang poi. Tunin, ka themnau, na themnau, na chihnau, khatcha ka anga hung lhung ding aumpoi. Tunin, keiman ka thupeh banga ngailutna bou hi ka anga hung lhung ding ahi. Hiche kongpho chu nangho, ka lhacha ho, na lhasam uvin. Ngailutna sangin na tahsa ngaichat nu ajou ve. Na tahsa ngaichat nu vin ajou nalai e. Hiche ho khu kigel pha uvin. Ajeh chu keima ka lhacha ding chu ngailutna dim ding ahi. Hiche ho chu ka lhagao vahmang ho muthei in huhdoh jouvinte. Hiche ngailutna ompho neilouva, ama chihna hol lhangsap le na tam tauve. Hiche ho khun na kelngoi ten aja tapouve. Tunin ngailutna ompho a kiphoma, kithoma, kibu a kalsong dingin nangho nabon uvin, nachung cheh uvin, keiman achaina pen le apatna le achaina dingin ka thupeh le nangho dinga ka lhacha ho na nampi diuvin boi hih uvin. Ka thupeh nangho dinga hiche hi nit uvin. Ajeh chu hiche hi na nam sung u ding bou ahipoi, na gam sung uva na galmite hiche ompho hin na noi uva kun ding ahi. Nadoh nom jong kahe nai. Adong nom jong na um uve. Nangho lunggel sangin keima thupeh hi nangho dingin ima jousea, ijakai a lolhinna ahi joi. Dohnom nei jong na um uvin, nadoh nom ho le nahet nom ho sang chu keima thupeh ho joh hi nangho dinga lolhinna ahi joi, ati. Ka hou lhacha ho atahsan lou aum le nei patep thei u ahi ati. Tuni ka kouna, oja, nangho nam in, nangho nam mite hi avangpha nahi uve. Keiman namdangte ka o jalou, ka kouna, ka ngailut kouna o jalou atam uve. Nangho nam mite mi vangpha nahi uve. Tunia hung ho ka o, ka kamchang ka ja ho na vangpha uve. Na tahsan na bang uvin, na tahsan nauva, na chung uva, keiman na chan ding u. Leiset a bou hilouvin, vana jong ka koi tai. Hallelujah. Tunia hung ho sese, ka kamchang tah hung ja ho, mi vangpha nahi uve ti. Tunin, achihna a kisong ho, achihna uvin, nachihna uvin, na kailhuh tei ding u ahi. Ajeh chu, keima ka phuh lou chu kiput pon tin, keiman ka peh lou chu mang ding ahi. Ahin, keiman ka phuh chu tonsotna lhu pon tin, keiman ka peh chu tonsotna hing ding ahi. Tunin, angaisah lou dinga lunggel ho, na kisih nau chu panna bei a, nikho khat le na da nau, na kah nau, keiman kijahmo sah ding kahi. Ajeh chu, keiman kamchang tah a ka o na kijahmo sah jeh uvin, na genthei, na lhiso, na beidon niteng le keiman kisel mang ding kahi. Ajeh chu, ka ngailutna, ka kouna o na jah lou jeh uvin, ken jong ka gam niteng le ka kijahmo sah ding ahitai. Koima hamsah hih uvin ati. Na gal u hi na kicham ding u bou na dei uve. Keiman ka hei. Na gal u kichamna dingin na tao uve. Keiman sei nge. Keiman ka he nai. Na gal u lhunsah jong keima kahin, na gal u keiman ka ladoh lou le kiladoh ponte. Tuni na gal u ladohna dingin na taona o atam e, atam joi. Ahin, na gal u na kicham uva, keima toh na kicham lou diu ka he. Keiman ka he nai, na nam diu, na gal diu, tao hih uvin, hung uvin, keima koma kihou ute, kicham ute, na gam u keiman tung nange. Kei toh kicham masa ute. Nangho, na galmi teu, tu chunga keiman na galmi teu, nangho sangin achan thumin, ale in atam uve. Ahin, nangho na mitlhiu toh na taona jeh u le keiman ka o, ka ngailutna o, ka kouna nahi jeh uvin, nangho chan ding long khu amaho chunga kachansah in, nangho dinga kakouna o najah nadiuvin phat kapeh nahiuve. Hiche long ho khu nangho chan ding ahibouve. Keiman tuchana kakouna najapouve. Tuchana hoidama apui jinga avengbit jing keima nanampiu diuva na Pathen u keima kahibouve. Nangho hina nini jong pangpouvin nate. Amaho dingin imacha, nagalmiteu dingin imacha nahipouve. Keiman ka-o najah nadiuva phat kapeh nahiuve. Tuni chana nami galmi ho jong nalhingpouve. Nagalmite dingin imacha kham nahipouve. Ahin, nangho galmite sangin, nangho galmanchah a pangho sangin, ken kavantil ho, nangho thalchoi ho sangin achan thumin atamjon kasempeh e. Tunin ka-o najah u hi mi hampha, mi hampha pen nahitauve. Keiman koima nam hitabanga kangailut tah o a kakou khapoi, nangho nam mite hi nahiuve. Tunin ka-o hi najah u hi apatna le akhanga khangson tengin jong jatapouvin nate, achaina jong hiding ahi. Keiman Pakai a dia, Pakai neiya nam mite chu mi vangpha ahiuve. Keiman kapanpi ding ahi. Keiman nangho chunga imacha kathilsem, kavantil ho jong, kavantil ho jeng jong thuneina kakoipoi. Ajeh chu nangho cha nahiuve. Amaho khu kalhacha le a, kei eijan le a pang kalhacha ahibouve. Tunin vanmun, vangou lo ding chate nahitauve. Kipah uvin. Tunin hiche thu hi nanghon namdamna dia nanampiu nagal u phatna dinga tao tahih uvin, naleiseh gam dinguva keiman nataonau kahenai. Ahin, vana namu diu joh hi, namun diu joh, namun diu joh in kitao tauvin. Ajeh chu, nangho kachate nahiuve. Phat alhom tai. In lang jot phat ahitai. Keiman natu nachao, nagollhang ho melchihna kidang kathusei doh theina hung lhung ding ahi. Tuni hi nangho nam mite chungin kahung tai. Keiman kana semsa ahi. Kana seisa ahi. Nakhangthah hon seidoh theina nei dintin, keiman tehse ho jong manga, manga amat diu tia kana sei chu guilhunna ahi. Hallelujah. Tun, na leiset, na in na lou, na chenna diuva mun na thum uve, keiman kapeh hi leiset mun ahipoi, vana kagama kagoulou dinga kalhendoh kachate nahi jeh uvin, tunin kakouna o najah u ahi. Nangho tahsan lhom ho, keiman natahsan nau bou kaven, natahsan nau bou kadei je. Ajeh chu keima eitahsan chan chu mangthah louva tonsot hinkho lou anei ding ahi. Natahsan nau bou kaven ahi. Eitahsan chan chu tonsot hinkho lou anei ding ahi. Kangailut kouna o hi najah suh u angai. Nathum ho, nataona ho kaja nai. Ahin, keima ngailut kouna o nakijah mosah uve. Keiman tunia nalung u, naboinau aume. Thilsem jouse keiman kasem lou, kathunoiya umlou khatcha aumpoi. Keiman kasem lou chu ima sem ahipoi. Akisem jouse chu keima sem ahin, kasem jouse chunga thunei keima kahi. Tunin kavantil gilou ho kamanchah a aum nai. Hiche ho khu, keima solchah a, keima semsa, kathu a, nunga, nungle a, keima thu bou a, chonthei, vantil gilou ahi bouve. Hiche ho khu, nalungthim pen kisaboi hih uvin. Hiche ho jouse sanga, keiman nangho kachate hi thuneina kapeh hilou ham? Nangho kachate nahi bouve, amaho kei jan le a pang, kei thunoi bou a chon vantil ho ahi bouve. Nangho melman jong kasem poi. Kacha hina bangtah a naum tengule, kacha uma naum tengule, nangho melma ahipoi. Ajeh chu nangho kachate nahiuve. Amaho kasolchah, eijan le a pang vantil ho ahi bouve. Amen. Amen. Keiman nangho chunga thilsem, kathilsem jouse, ni le sa, nisa le ahsi ho jeng jong nangho chunga vah nisoh ahi vangin, nangho sangin chungnung jon kasem poi. Ajeh chu nangho kachate nahiuve. Kathilsem jousea thunei dinga, kei goulo dinga kalhendoh kachate nahiuve. Ti, ama jong hamsa ahiuve nati. Nana ham lou di, mai pi jong. Phala hipoi. Tunin, namelma uva nahet u, Diabol hi namelmau ahipoi, nangho noiya nathuva chon ding vantil ho ahi bouve. Ajeh chu nangho hiche ho jouse chunga keima mina thu kapeh nahilou ham? Thuneina kapeh kachaten nangho kakouna bang le kacha banga nachon uva naum lou tengule, nangho melma banga nachung uva tha anei u ahi bouve. Nanghon cha hina a cha uma chon ho, keima deiya, keima lungdei banga cha hina kihetna chon ho chunga thuneina anei pouve. Ajeh chu nangho kachate nahiuve. Amaho chunga thunei ding joh a kasem ho nahiuve. Amahon eijen le dinga pang vantil gilou a, gilou ho ahi bouve. Nangho ahina kihet lou kalhacha ho natam uve. Nangho lunghina a nachon jeh u ahi. Keima tahsanna a, keima cha hina a chon ho chun, ijakai chunga, ijakai chunga keiman thuneina kapeh nahiuve. Ganhing, ju le va, thilsem jouse, ho jouse hi chunga thuneina kapeh nahilou ham? Vana, leiset a jong hitobanga na umkhompiu ganhing, ju le va chunga thuneina kapeh le, vana napa chate, nanghon kacha nahi, vanmuna chate nahi, nakihet tengule, hiche vanmuna lhagao kilou engse ho chunga jong thuneina kapeh hilou ham? Hallelujah. Nangho, kalhacha ho, keiman achonphatna, nachonphatnau bou kavepoi. Napa vana um dei banga nachon tengule, hiche lungthim naput u, hiche ngailutna a nakalson u, hiche jong chu kei ding kasanpeh e. Keiman nangho kachate ho, keima phalna louvin thildang kavantil ho jeng jong nachung uva thunei dingin kaphal poi. Ajeh chu soh chu soh ahi, cha chu cha ahi. Hallelujah. In the name of Jesus. Kachate chu kasohte thu chon dingin keima kaphal poi. Ajeh chu soh chu apu sangin alen jo ngai poi. Hallelujah. Hallelujah. Yes. Nangho nahinau nakihet pouve. Keima dei bang le kacha bangin nachon tengule, hiche vannoi leiset bou ahipoi. Kathilsem jouse, lei le van chunga thuneina kapeh nahiuve. Amen. Yes. Amen. Kicheh lheh jenge. Tunin kikholchen uvin, nadinna mun u hoilai ham kivechen uvin. Song chunga in kisa chu imachan aphubut poi, ahin nel chunga in kisa chu lhutei ding ahi. Hiche tahsanna chu song chu ahi. Hiche tahsanna chu keima eitahsan ho nadindet diu, nadinna diu mun chu ahi. Tunin kivechen uvin, kikholpha uvin, tahsanna nadin u hinam? Hiche chu nadin lou le, tuni kathilpeh ho, kacha nahina bang uva, keiman nachung uva cha hina a kapeh thil ho mudoh pouvin nate, chang pouvin nate, natahsan nauva, nadin uva, kathu le kadan thupeh ho banga, kathupeh banga nachon ding u le, hiche tahsanna ding mi chu imachan ajou poi. Ajeh chu hiche songpi chu keima kahi. Nangho tahsanna lhom ho, natahsan u sudet loi un. Mihinga kingai chu lhase ding ahi. Mihinga kison chu gam ding ahi. Kap ding ahi. Ahin, van le leiset sempa, achungnung pen, hatchungnung pen, na Pathen u, keima thupeh banga chona dinga, keima a kisong ho chu, keiman kadinpi ding ahi. Molpho ponte. Yes, Lord. Amen. Imacha napolut pouvin, imacha napohdoh theilou diu ahi. Ajeh chu tahsa leivuiya kasem ahin. Tunin leiset a goukhol ho, hiche leiset a hin mang ding ahi. Vana twi eh le nget in anehset theilouna kamun joh a chun nagou u khol uvin. Chuchu natonsot, nakipana diu nagou chu ahi. Hiche leiset a hin nagou, hiche leiset gou hin nahinkho chomcha jong nalhehpi thei pouve. Hiche leiset a hin thil hi amohseh ahibouve. Ahi, michingin vana gou akikholin, ahin mingol kilosen leiya bou gou akhol ahi. Hiche chu vana nung lung, vana lung neiya gou khol ho chu miching nahiuve. Tunin thildang dingin boi tahih uvin, nagam u din natao nauve. Keiman kahe nai, ahin nagam u chamna dingun natao u hi keiman kahe, natao nauve. Ahin vannoi leiset sempa na Pathen u keima koma chamna nasemphat u angai e. Hiche chamna chu hung uvin, kihou ute, keiman kachate chu agenthei, alhisona konin kapuidoh ding ahi. Keima toh nakicham louleh vannoi leiset chitin te dingin melma nahiuve. Ajeh chu keima leiset a gal sat dingin hung kahipoi. Keima asukhan dinga hung kahipoi. Keima leiset a chamna sem dinga hung kahi joi. Hijeh chun keima chamna Pakai kahin, hung uvin, keia kona bou chamna aume. Thil danga nahol u khu chamna ahipoi, chuho khu gal ahibouve. Keiman kakouna banga ka-o jahon, kanam miten ka-o ajah uva, keiman kakouna banga achon uva, kathupeh te anit uva, kathupeh banga nanam sung u, nagam sung u, na insung u, nahoubung sung uva nachonphat nau kajah tengle, keiman chamna na Pakai nagam sung u phatthei kating, chamna ti chitina keiman kalonsah a kaphatthei ding ahi. Keima anga khat bou nahiuve. Ajeh chu keima nakou pau hi keima khat bou na Pathen u kahi. Nangho na mihem lunggel uva khantum nanei uve. Hiche ho khu keima a kon ahipoi. Keima a kon chu ngailutna, kibungkhatna umlouva, kipumkhatna, keima khat kahi banga khat a nadin khom u chu keima ngailutna Pathen u tunin kakouna o o lah a achungnung pen ahi. Keiman nagam chung uva thupeh kanei je. Keiman kakitepna bangin ngai uvin. Hichan hi kakouna o ja a atahsan ho chunga na katoh dan thu nahe uve. Nagam sung u hichan hi gal lal in jam ponte. Ajeh chu keiman atahsan phabep ho chunga na katong e. Hiche jeh chun nagam u hi nanghon, nangho hina a nathal uva, napan uva, nini jong nadinna ding u thal jong nanei pouve. Ahin, hichan a hin hoibit a hin puilut hi keima na Pathen kahi bouve. Atahsan lou jong natam nalai uve. Ahin, keiman atahsan ho chunga na katong jinge. Hichan hi keiman kahin pui a, hichan hi nagam u khatcha jong, mi khat jong nalung u dingin nakap pouve. Ajeh chu nalhi ho hi keiman namelmateu nathisan diu ahi. Namelmateu chunga kachuhsah ahitai. Nalhiu hi nathisan u toh kalheh a, kalhen, kalheh aphatchetna ahi. Tuchan a hi kadinpina, kaumpina atahsan lou natam nalai uve. Nanam sung uva ka-o seilet jong atam nalai uve. Nanam sung uva nachehnauva nadin jing uleh, nahetnauva nakiletsah nau chun asan jeh in, keima ka-o mi nuinungpen in jong ajah dinga kalhangsat ka-o hi nangho aching le athem le alen ho dingin naja pouve. Ajeh chu nangho nakikoinau, nakikoina ho asangin keiman anuinungpen a pat najah diuva kakouna o ahi. Ajeh chu keima angsunga alenpen chu aneopen a kasem ding, aneopen chu alenpen a katun ding ahi. Amen. Hallelujah. Tunin nagam diuva natao kajanai. Ahin kalhachate ho, kakelngoi ho, alamvai ho, avahmang ho, hiche chengse khu, hiche ho khu, keiman nangho ka angsunga nahin puilut nadiuva, keiman na angsung uva kahin puikhom ahi. Hiche ho khu lhagao mangthah ding ho, asang aja kitol ho chu ahiuve. Hiche ho lhagao ho chu avahmang tai. Hiche vahmang ho khu hin puilut tauvin. Tunin nanampi diuva kadinpina ho nanghon nahin het diu ahi. Tunia jalou ho jong nakisih nau nikho teng le nahin geldoh ding u ahi. Keiman hichan hi kadinpi a, nachung uva kahuidam dan hi nabon uva kanam miten najah thouthou diu ahi. Keima kouna o seile ho jong kaholdoh ding ahi. Ka angsunga hoichan najam diu ham? Leiset khela jong keima kaume. Ajeh chu thilsem jouse hi ka angsunga um ahi bouve. Tunin, kakouna, o, jaho, kipah uvin, thanom uvin, van muna, nagou dingu, aum nai. Amen. Thank you, Jesus. Tunin, nangho, atahsan a, hung ho, hung uvin, kakom hin nai uvin. Kakom hin nai uvin. Ho lhacha ho. Oh, atahsan ho ati. Atahsan ho, kakom hin nai uvin ati e. Hallelujah. Tunin, atahsan ho, mi hampha nahiuve. Tunin, keiman, kalhagao mang ding ho, kakelngoi ho, hiche ho khu, mopohna nanei uve, gapui khom tauvin. Hiche ho khu, nangho dinga, van muna, nagou chu ahi. Koima hamsa, naham ji o. Madam nu. Thanom ji behseh ahi na. Tuni, keima, na angsung uva kahinpui khom nahi tauve. Keiman, kakouna nahiuve. Tuni, nanam u dingin tao tahih uvin. Kalhagao mangthai ding, kakelngoi ho, asang aja, kitol ho dinga, nanghon mopohna nanei uve, hiche ho khu hinpui khom tauvin, keiman khat mangthai sanga, hiche kathilsem, vannoi leiset manthah ding kaphal joi. Hiche ngailut, kakouna, kangailutna o, kangailut kouna o, jaho, nahampha uve. Tuni, atahsan ho, keiman kalhagao kakoi ding ahi. Tuni, natahsan nau kadei e. Hiche bouva chun gapuilut uvin. Keiman kangailutna o najah u bangin, keiman kangailut, kabelam ho, kakelngoi ho, hiche ho khu ngailutna ompho ahin, kithum uvin lang, gapuilut tauvin. Hiche ngailutna ompho lou chun, kami mangthah ding ho, kakelngoi mangthah ding ho, man pouvin nate. Ajeh chu, keiman nangho kamat hi thildang in kaman poi. Kangailutna kamat kalhacha nahi bouve. Vannoi leiset hi kangailutna bou, keiman kathisan a kalhacha nahiuve. Tunin khat le khat lunggel jeh in nalunghimo uve. Kakouna jaho, hiche ngailutna ompho a nanei uva nahi ding uleh, hiche thildang o najah ho chu nangho din nasongtah uva hung pang ding ahi bouve. Hiche ngailutna chu nanei tengule, nanghon thil adih le atah hekhen thei uvin natin, ngailutna lungthima chenpi lou ho din, tuni kakouna ho hi jathei pouvinte. Ajeh chu kangailutna sangin amau chihna, athemnau, ahetnau asong uve. Keiman ngailutna a bou dim kahi bouve. Thildang imacha boi hih uvin, nasil nachen diu keiman ju le va jong niseh a aneh diu akikhol pouve. Ahivangin keiman kavah jinge, nangho kachate ho, kadei banga, kathupeh banga nachon tengule, iti napauvin nangaichat u chu kahet lou ding ham? Keiman kahe nai. Kangaichat bang le kasolna banga hi lungdet tah a pang uvin, songpi chunga insa ho chu tonsotna ding ding ahi. Keima ngailut Pathen kahi, ngailutna a bou natong kahi, nangho khat le khat kingailu touvin, ajeh chu ngailutna khat le khat nakingailut to tengule, hichea chu keima pumin thum ahi. Ngailutna alhahsam jeh in, chihna jeh in mi hing pontin, ding ponte, sum le pai nei jeh a koima hingdoh intin, ding ponte, ahin ngailutna nei mi chu hing intin, sohchan tin, ding ding ahi. Hiche chu keima nanam uva, tunin lungkhat thakhat a nadin thei lou hi ngailutna alhasam vale, ngailutna pumkhat a ding uvin, chuteng le keima nalah uva cheng inge katin, nagalmiteu nangho soh dingin kasem ding ahi. Hiche ngailutna natong dingin kalhacha ho keiman kalhen nahi bouve. Keiman katun lou chu kitung pouvin nate, nabon uvin keiman kalhen le katundoh nahi bouve. Nangho hina a khatcha kitung naum pouve. Keima kalhen, kalhacha, katundoh nahi bouve. Praise the Lord. Nagamsung u semtupna ding le lungkhat thakhat a nadin kitna diuvin keiman thildang kangeh poi. Ngailutna a nagamsung uva lhagao mangthah ding ho, hiche ho khu gapuilut tauvin, hiche ngailutna a nahin puilut tengule, ngailutna chun nagam u kasem ding ahi. Hallelujah. Amen. Leiset a kahunga kalen laiyin, keima kachan ding kahenai. Ahin, ngailut jal a keima kathoh ahi. Nahon jong nachan diu nahenauve, ngailut jal a nathoh diu, keiman kathoh banga nathoh diu ahi, keima cross neiputpeh hih uvin. Keiman nangho dingin kaputpeh e. Nanghon ding bouvin, na cross kiput uvin lang, ka anga hung tauvin. Amen. Keima kathoh ding ho jong kahe nai. Kei jong mihinga hung peng kahi bouve. Gimgentheina, hesohna kin jong kanei ahin, hiche lhatdohna dinga chu keima hina in, hiche ngailutna chu, hiche bouva chu cross gal kajoh ahi bouve. Nanghon najona diu thil dangin nachih nauvin, jou pouvin nate, nahet nauvin kisom hih uvin. Jou pouvin nate, nalet nauvin kisom hih uvin. Jou pouvin nate, nahou nauvin kisom hih uvin. Jou pouvin nate, ahin keima kajona, ngailutna a cross gal kajoh ahi. Hiche ngailutna chu najo diu ahi bouve. Thil dangin jou pouvin nate. Tunin nanam u tungdoh ding keima na Pathen u kahi bouve. Hiche chu nangho kalhacha hon kathupeh bang le kasei banga natoh uva, hiche ngailutna chu natoh teng uleh keiman cross kajo bangin, ngailutna kajo bangin, nangho jong hiche ngailutna chu cross gal najo teng uleh keiman nanam u katun ding ahi. Tunin nanampi diuvin tao hih uvin. Kalhagao mangthai ding ho, hiche gilkel dangchah ho khu, thima kivaimo ho khu gapuidoh tauvin. Ahin thil dangin jou pouvin nate, ngailutna a kalsong tauvin. Amen. Ngailutna a bou najo diu ahi. Keiman kangailutna hi ngailutna khonteh chunga jong kangailutna ahi nalai e. Amen. Ngailutna khonteh chunga jong ngailutna ahi nalai e. Keiman cross gal kajou tai. Vannoi kajou tai. Hallelujah. Keiman vannoi kajou tai. Nangho kachate, kalhacha ho jong hiche jona chu kapeh nahi tauve. Amen. Amen. Ngailutna gam anei poi. Ngailutna loitum asem poi. Ngailutna kichang chihsah abol poi. Ngailutna kichang ngailutna nei poi. Ngailutna vannoi leiset jong hi Ahuhhing e, tuni nagam u hi ngailutnan huhhing tauvin. Hiche bou hi kathupeh ahi. Nangho kipan uvin lang, hiche ongpho, ngailutna pho chu kipho uvin lang, kithom uvin lang, kalhagao vahmang ho, kalhacha hon, nanghon nakelngoi ho gachingtup ding le gapuilut dingin keiman kasol nahiuve, kipan tauvin. Nangho keima chunga jong themmo eichang a, eina tahsan lou ho, lekha them ho, lekha jih ho, miching kisa ho, dan them kisa ho, eina pel u ahi. Ahi, mi neo, mi noinung pen chungin keima ka um e. Amaho chihna a ding ho, dan thusun ho, keima eina theuve. Ahin, keima kakoi ahibouve. Ajeh chu amaho chu keima thutep guilhunna dinga kakoi ahibouve. Tunin nangho lah a dan them le hetna nei ho, chihna kisong ho, keima eipel uvinte. Ajeh chu amaho chihna a, hetna a, keima eihol jeh uvin, keima eitheh u ahi. Ahin, keiman mi noinung pen ganan tonga ka um e, kahung bangin, ganan konga kahung bangin tunin hiche lai mun, mun neopi na hi keima kahung tha ahi. Nangho, nathemnau, nachihnau, nahetna ho mang ding ahi, ahin, keima kapeh hiche ngailutna hi nachung uva aum tengle, tonsot geiya, tonsot geiya jong mang taponte. Ajeh chu ngailutna umna mun phot in keima jong ka um e. Nanam u hi ngailutna, ka ngailut kouna o ahi bouve. Naga lut in tao hih uvin lang, keima kasolna bangin ngailutna ompho a pan uvin lang, kipho uvin lang, keima namanchah diuva nagalvon u kapeh kathu chu mangchan, kakelngoi ho, kabelam vahmang ding ho, hiche mangthah ding ho, asang aja kitol ho, hiche ompho kipho uvin lang, namanchah diuva kapeh hiche Ka thu khu mangchan. Ka henga lhagao mang ding ho, kelngoi ho khu hin puilut tauvin, hiche ho khu keima khat jeng jong amanthah sangin vannoi leiset hi amanthah ding kaphal e, nahon gapui tauvin, keiman kangailu soh kei e, nanghon kalhacha hon kangailut kouna najauve, hiche kangailut kouna o najah bangin amaho chunga jong gasei phong tauvin, gasam phong tauvin, keiman nangho chunga kangailut bangin amaho jong kibang tah a keiman kangailu e. Phatna lhom e. Phatna nei lhom ve. Tunin kangailut kouna o hi nangho dingin nasongpiu ahi. Hiche bang dinglou chu lhu ding ahi. Ahin, hiche kathupeh banga ngailutna dihtah a alungsunga chensah a, hiche ngailutna a ongpho a, kipho a, nagalvanchah diuva kapeh kathu changchang ho khu mangcha a kalson ho chu songphunga, song chunga in kisa ho chu nahiuve. Ajeh chu hiche kathu chu manglou ding ahi. Vannoi leiset mang intin, kathu vang manglou ding ahi. Hiche kathu chu nangho dingin nasongpiu ahi. Navaigei diu ahi. Nakipang chu keiman kahetpeh e. Tunin kalhacha ho jong khat le khat kingailutna in kikoi uvin lang, kingaidam to uvin, ngailutna a kingaidam to uvin. Hiche chu keiman nachung uva, nabon uva, nachung cheh uva kaumpina, vetsahna hiding ahi. Bol uvin, khat le khat kikoi to uvin. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. vetsahna. Amen. Taute. Amen. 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 Tuni, tun, ding uvin lang, nabon uvin. Kipah pumin. Chibai kibol soh kei uvin. Hallelujah. Ding unte. Kipah pumin chibai kibol soh kei uvin. Chibai, chibai. Kipah me, Pathen thangvahna. Hallelujah. Kipah me. Kipah me. Amen. Hallelujah. Phatante, kipa vetsahna ahin. Ana tou taute, ana tou taute. Praise the Lord. Keima kakipah e tuni. Kakipana thi along e, nachung uvin kalung athei tai. Amen. Hallelujah. Tuni kakipah e, kathachate, lungkhat a, pumkhat a nading khom uva, ka angsunga nangailut nau, neimusah u hi, tu bou hilou din, tonsot geiyin nachung uvin um jing tahen. Amen. Hiche ngailutna hi nangho chung bouva khat le khat ngailutna hi hihen. Nagamsung u, nanamsung u, nabonchauva tuni nangailut nau kamu banga hi nanamsung u jong neimusah tauvin. Chutengle keiman vana um napau lunglhai ing kating, chutengle nangho dingin vana kaphattheina neipatep diuvin, naphattheinau kachung uva, nachung uva kakoi ngo. Hiche phattheina chu keiman chamkim tah a kalonsah ding ahi. Nachung uva kalung alhai e. Sol lou. Tunin kei jong kalhi asoh tai. Nangho kipana, kachate, achate lunglhaina, chamna a, khatna, achate athu angai teng uleh kipah lou ding koi nahi vang, ken jong kachate nahina bang tah uva, kakouna bang tah a na um uva, keima napau ngailutna a kadim banga, nangho khat le khat ngailutna a nakikoi teng uleh, keima vana napau kipah lou dinga neigel u ham? Tunin hiche thu hi nanamsung uva galhangsah tauve. Cheuvin lang, hiche ngailutna thu hi nachung uva chamna hitahen. Keima ngailutna a pumkhat nahi tenguleh keima kakipah e, ajeh chu keima ngailutna na Pathen u kahi. Pumkhatna ngailutna a nadin tenguleh iti nom a, nom hitam, iti kipa um a um hitam. Hiche chu nangho houin, houtum neiya nakilheh u khu kei dingin. Kalhisona pen ahi. Nangho pumkhatna kachate ho ngailutna a nadin khom tenguleh keima vana um napau kakipana kamitlhi alonge. Hiche kipana hi tuchung bou, tuni bou ading hihih hen. Tonsotna kipana nanampi diuva kipana chu hitahen. Keima lungkhatna, pumkhatna nadin tenguleh keima nanam u hi pahbonga kalonsah ding, nagalmiteu hetna, chihna ho khu, nangho, nacha, natu nacha, khang le achung uva hung lhung tahen. Hiche chu tun nachang bouve. Ajeh chu keiman kaphattheina hi, kaphatthei ding mi nalhom val uve. Kaphatthei ding tu le cha avahmang, lhagao vahmang atam val tai. Hiche ho khu mopohna nanei uve. Ngailutna a keima chu kagom jeh ahin, ngailutnan imacha akhan poi. Tunin thil dangin nagamsung u, nanamsung u gom ponte, ngailutna a bou kagop ding ahi. Keiman kaphatthei ding natu nacha diu tunin keiman kakoi tai. Jehovah sempha uvin. Kou loi uvin, avahmang, asang ajang akitol uve, atam tauve. Hiche ho khu ngailutna, keima napau ngailutna kadima, ngailutna vannoi hi kajo bangin, nangho jong nanamsung u le nagamsung u le vannoi hi, vannoi hi ngailutna najo diu ahi. Ngailutna bou keima natong uvin. Ngailutna nakitong, keima kasang poi. Ngailutna nakitong bou, keiman kasang e. Ajeh chu ngailutna na natoh teng ule, keima jong kapang e. Keima kapan lou le imacha ahipoi. Keima kapan teng le natoh chu keiman kasim ding ahi. Nanam u, nachihnauvin kum 10 val nahol tauve, tuchana galin naso tauve. Keiman chihna a, hetna a, haona a, letna a, keiman nagam u tung ponge. Ngailutna bou kasem a, katun ding, kanamte, kanam mite nahiuve. Tun kipan tauvin. Tunin kahoupina thuchang, kathua kona hin sim tauvin. Nagalmiteu le nangho chunga thuchanga, kathuchanga kahoupi nau ahi e, nati e. 30. Kin sim e. Hiche hi Bible chang hi tunia dinga eipeh u ahin, hin sim dinge, nagalmiteu a dinga jong, nangho a dinga jong, kathua kahoupi nau thuchang ahi tin hin sim dinge. Isaiah 37, chang 30 apat 38 chan hin sim nge. Chule hiche hi nang dinga melchihna hiding ahi. Tukum sunga ipi hijongle achamchama hung kehdoh chu nen lang. Chule kum ni lhinna jongle hitobanga hung dondoh chu nen. Chuteng kum thum lhin phat le muchi natua aga nalo ding. Lengpi lei hon tampi nabol a aga naneh ding ahi. Judah insung mi ahingdoh amoh chengse noi lama hung jung polut intin, chule chung lama hung gadoh ding ahi. Ijeh inem itile Jerusalem a konin amaho, Jerusalem a konin amoh cheng aval ho chu hung umdoh intin, Zion molsanga ahingdoh hung um ding ahi. Thaneipen Pakai tomngainan hiche hi ahin boldoh ding ahi. Hiche jeh chun Assyria lengpa chungchang thudol a Pakaiyin hitin asei e, ama hiche khopi sunga hi hung lut louhel ding, thalpi chang khat jong akap lou ding, lumpho amasanga jong hung kithah lou ding, adouna dinga leipal jong asit louhel ding ahi. Ahung konna lampi mama kile kit ding, hiche khopi sunga hi hung lut louhel ding ahi, tin Pakaiyin asei e. Ijeh inem itile hiche khopi hi keima jeh le kasohpa David jeh a kahuhhing ding ahi, ati. Chuin Pakai vantil apotdoh in Assyria mite ngahmun chu adengin, mihem 185,000 athat gamtai. Hitichun jingkah a miho ahung jingtho phat uvin vetan, abonchan mithi long jeng ana hiuve. Chuphat in Sennacherib Assyria lengpa chu akipatdoh in, in lama achen, Nineveh khopi a acheng tai. Aman a Pathen Nisroch insunga chibai abuh petnin achapa teni Adrammelech le Sharezer in ama chu chemjamin athat lhonin, Ararat gamsunga ajamlut lhon tai. Hijeh chun achapa Esarhaddon chun ama khelin lengvai apon ahi. Chan chu tan. Chan chu hi. Nahilchet angai e tin, hiche laiya hi ahilchet ve ding dan, guntan chun study akinei chom lou hi, hiche chun chia i condition u toh iga vetna le chun kipa thuphon ahi jengin na. Chi khopi jong huipit ding hi chu, lungngam tah a Pakai mina iphon thei u hin tin. Chutah le tu dinmun a hi ahung kehdoh doh chu nakimai khom a naneh phat ding ahi tin na. Chutah le kum ni kum thum jou teng chule lengpi leilen tah nabol ho, natoh ga ho chu naneh pan ding ahi, ati ahin. Chuchu hia le chun, kum ni kum thum jou le hin Pathen jal a ingaichat ho, inam val ingai poimo ho hi, imu diu, ahilou le ichan tah diu, ti chu, hiche Pathen thuchang a kona imudoh kicheh tah chu ahi jengin na. Hiche chu tunia Pathen in kalung alhai tai tia athuchang a eihoupi nau chu ahi e. Chomkhat vang chu ikimai lele phot diu hijongle, neh thei thei neh diu. Kum ni kum thum jou phat le vang chun aga hi Pathen a kona kipana ga chu, natoh ga ho chu lolhing tah naneh pan diu ahitai, ati ahi, Pathen thangvah in umhen. Keiman naga lou. Syria lengpa jong kasuhmang ding ahi. Keiman kathupeh a kasei chu ahitai. Syria lengpa jong kasuhmang ding ahi ati. Hiche chu ihetthem jing diu katahsan in na. Lhagao mang ding ho, hiche ho khu hangsan tah a kahenga napuilut ngam nadiuvin, tun tao uvin. Hangsan tah a lhagao mangthai ho kahenga napuilut theina dingin tao uvin, atin. Paulus dinga angeh ho pen chu kalhagao mang ding ho ahi, ati tai. Hangsan tah a lhagao mang ding ho ken puilut theina diuvin, lungdung tah in Pathen henga taona nei khom ute. Hallelujah. le Pakai. Amen. Keiman nachung uva katoh ding ahitai. Ngailutna a bou kana natoh teng uleh, keima pumin ni ding ahi. Keiman ngailutna a natong ho, keiman kaumpi ding ahi. Keiman lhaso ponge. Tun, keima lunglam le kipana din natao tauve. Tun, nangho nakipana diu nanam diuvin taovin. Lhagao mang ding ho, kei kipana dingin natao tauvin, tuhin nangho ding, nangho kipana ding, nagam u le nanam uva dingin tao tauvin ati e. Hallelujah. Amen. Ka kipah le Pakai. Ka nei thiam pouvin, ka gam u, ka nam uva dinga tao ding nangma in nana phal poi, ka hethem thei poi. Nangma kipana, nangma kipana ka tao thei phat na, ka gam u le keiho kipana dingin tao thei dingin phalpeh na neipe tauvin, na min theng kahin thangvah uve. Ka nam u le ka gam uva dinga ka bonchauva ka taona te ho lungsetna eisanpeh diuvin Huhhingpu Jesu minin kahung tao pang uve. Amen. Keiman khat kahi banga, nangho jong, ka lhacha hon jong, lungkhat in, kikhen louvin, lungkhat in, ngailutna, ka lhachana tong tauvin. I tao kit diu hin tin, keima Keiman nadalha pouvinge. Kipa thu seina taovin nati, kipa thu isei thei uve ti, tao tin. Kipana jal in tao khom na neu te, ana kipa khom, kipana taona hitai, hallelujah, hallelujah. Ka kipana lom lom le pa. Amen, te tao ka sa ko le pa. Kipa thu sei thei pa, kipana tao thei pa, pa, pa. Ni chun jal. Pathen in lungset. Pathen lungset in chan jal in kipa thu sei te. Hou lamkai ho, nam lamkai ho. Pathen koma kipa thu sei te. Hallelujah. Praise the Lord. Kipa, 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 Amen. Amen. Tun keiman achaina ding thu khat. Thu khat kanei. Achaina dingin tun keiman thu khat kanei. Keiman ngailutna abou, na gamsung u katun ding, kagop ding ahi, kasem ding ahi. Tunin kalhacha hon, nangho nachung uva mopohna kapeh bangin, hiche chu thil lah lah a asangpen ngailutna chu nangho kapeh nahi. Hiche ngailutna chun nagam u asemtup ding, agop dingin atun ding ahi. Tunin nangho ngailutna umpho chun kipho uvin lang, kamanchah peh, kathu panin galsat tauvin, ahin ngailutna chun gal najo dingu ahi. Ajeh chu keima ngailutna gal nasat tengule keima pumin ni hiding ahi. Keiman nagal u najopeh nange. Keiman kangansena banga ngailutna galsat dingin nangho keiman kasol nahiuve. Kipan tauve. Keiman hung vah ding kahitai. Keiman kaumpi jinge. Kichaina ka kiti le kilom e. Chunga hung ding ka ding e, ka lim behseh, mi muda kha ve nate. Ka kipah in, amasan hitabang phat pha eipeu Pathen ka thangvah e. Hitin kipa thu seina kikapna hin keu le kichim pon. Pathen a i um teng le, ijakai, gal jong chu asat di dan, abai dan chu. Gal kipatna i kichat i tijat ho, i gel le. David Pathen, galsat Pathen chu iti asat nam ti chu tuna i ga mu chu ana bai than. Mun tina tahsan chate jouse i mitlhi le i kanau Pathen in don louvin akoi poi ti i mu in, Pathen ka thangvah, ka kipah jeng. Adang ka ha hung se poi. Vannoi a mun hijat um jongle, houlhacha tampi um jongle, hiche lai mihingte mit a na kidam pen tah, mihing tampin jong ahin jut nom lou, mitcho albai ho umna le, Pathen lhacha lah a jong degree title neilou, Pathen lhacha kiti ding lou, kiti nom lou khop ma neo. Hilai muna Pathen in aloupina ahung phon chun, ka ngaito le ka lhaset, ka kile ngaiset in, ka kipa dan chu, kipah lih jongle kho ka sa poi, ka lung achim in. En Pathen i het sanga Pathen i ho in i het chu aloupi behseh chu ka kipana lenpen ahi. Tunin Pathen het nam mite le angailut pen nam mite ihiu hi. Itin kisei chim tadem, itin kiphong chim tadem. Tulai hi topic dang ka gel poi. I gamsung uva mi hon, Kou-Paru ho, Lord Shiva ho hi akicha uvin. Ahi chu ho pou hou ding pouvin i kilhem uvin. Ahi chu ho pou tahsan ding hin news i bol uvin i kilhem uvin. I chungnun dan dan u, ka lit dan dan hin kin kana kihet jeh a Pathen na ka toh. Thilha ho kicha le thilha ho noiya ka hilou dan ka kihet. Chihna themna kisotna ding cheng khat jong ka nei pon. ABC jong ajem kho pa ho ka he, nga ho ka het lou. Imacha ka hi poi. Pathen natoh la, achi chom chom um jongle, Pathen talent eipeh chu mitcho albai ho ka vah a, chaga ganthei ho ka vah a, ajo le eiho ka sop ding chu Pathen in adeipeh na hin chu na chu ka toh, kei dinga kilom ka sa. Lekha kithem hen lang, i degree title sang hen lang le, koima chan mi, mitcho albai ho toh, i asom a mo ding bu le mi ahol a boi lou ding ahi. Mi mol ka hi jeh chun kei toh thei kham ahi ta ka kilah ahi. Hijeh chun ka tohkhompi diu Pathen a lhachate eisuhmolpeh in, Pathen lhachapu toh keini kitho hiche na hi ka toh hon. Tunin keinin Pathen ka hetna point imacha ahipon, aman kihoi. Ka kipana pen hi Jesu ahi. Amen. Jesu kei ahi. Hiche ka kipana thupi pen. Nisin, nehna chah setna cheng ka kihol man pon hijongle Pathen in ami Israel te alungsetna manna avah tabang bang chun, jingkah nilhah a bu le me hoiya chu a hoiya boi dang jong eiboisah pon, aphat phat chan tuni chan eipui. Tunin kipa thu sei lhun jong lang sei lhun jou pong kating, sei khovah le sei jou pong kating. Ka dinga Pathen in eikoipeh nu pha pa pha, lamkai pha tampi tahsan cha eikoipeh ho jouse jal u Pathen avel vel in ka thangvah. Tu chungin adin chi hin um, chi hin hi umlou hile, hoilai mong mong a itou ta ding vem. Hilai gu la khu itou diu, ikilhoh lele diu. Hiche jong ka geldoh thei. Pathen lhachapun ipi mina chu imu a, na taona ding tia in jong chi hung sahpeh tunin. Kei seh hilou nampi taona in ahi Pathen ka thang. Min in mun lou mun ana kichoh a, min mun lou mun plot plot na nei ahi. Achohna ding cheng khat jong ka nei pon. Hiche lai mun thumna ding hin chini mong noi jong ka um kha pon. Pathen in eina gontup peh. Haosapi le haosapu lunga thu ana sei tunin. Min amusitna mun le, kidam tah mun le, ju le sa kinehna nang bol a nahi jongle, Pathen natohna dinga eina peh hon a tunia. I nam pumpi a dinga Bethlehem bong pum a Pakai kiphong. Hitin kipa thu kasei chim. Apat na na chai na kahe thei. Ka kichoh ding ka lam ding le lai mun hi chang pong kati. Ka phat jeh le ka hoi jeh le thilpha ka bol jeh a chin hi chang ding le chang pong kati. Tunin ka pat tho jeh le ka hat jeh an na ding hi lang na na pong kati. Jingkah le an chang tha ding me tha ding le kichu me. Ka thahat hon na dingin jan ni jong nam sepai ho koi koi lou lai nasa ni hung thapi uvin. Na bol uvin na ngailutna nau ka changin. Hiche ho jouse hi sei ching pong kate, Pathen in aphondoh ding nikho khat jong eipe kit nan tin. Ama tuni chu ka kipah behseh a kan sei na hin. Chule ka chapa Baban ka nau jong Pathen ka thangvah. Ka chate lah ka umpi lah ka lung atoh pen in. Ka mit ha kivet kiu in. Ka het in jong bu jong ane ngam pon ajachat jin akiphalam in. Ka nu le ka pu lung oimo ham ti agel jin. Keini kipana ding le Pathen lunglhaina ding ahi pou le. An le tui ne lou khom hin Pathen natoh le Bible sim le tao hi alunglut in. Anaote ning ahui khom in Pathen thu ahil jin. Taona mang jin Bible asim in ijakai ahil jin. Keini hi ka tha hon ol mama in. Hante tile Henu Vahchoi la saute ti jin oi pu ta ka thum in. La kan sa ji lam khat vei chu ka tha hon um behseh in YouTube na sa na kan lha in. Achu ka la sau chu tui behseh in khat na min Pathen athangvah na ka ti uvin kan lha doh uvin. Achu ka lungngai kit u la ngaimo behseh in. Ahivang chun Pathen la hin ka o chu ngaimo e ka ti nai. Hiti chun ka hung ka mu uvin chapha, napha eipe ho jin jong Pathen ka thangvah. Mi tampi in mihem mit vel in ipi sei lou le. Ijakai musoh Pathen ahi. Chule tulai ka kipana pen ka topic chu jan khat jong kana sei in khosung mite koma. Khatvei ni khat jong thingnoi mite ji koma ka sei in. Hiche ni masa jong chun sunu gamkai ho sung koma kana sei in. Hiche masang jong chun insung a hin kana sei in. I boinau le tuna Pakai a i gamlhat nau ajeh chu ipi ham itile, Pathen chate ihiu i kiheimil na lam uva i vamang u ahi ti hi tulai ka topic ahi. Tunin hiche thu ahin sei chun ka hinkho jouse hin tongkhat ka kipah behseh. Van le leiset neipa Pathen cha kahi le thilha ho chu ka chunga hilou kahe. Hichun doi le kao ka mat hon a kamchang tah ka kiphonsah ama ka kitholsah hon le sum na nei hon lou hitam, ipi bol nei hon mi ti. Abang le black magic na bol hon ham iti. Abang le tulai in kao thilha um poi, chite ni hung jeh a, chin khun hung jeh a, i gam uva kao thilha atam e iti. Abang le sum ijat na mu tam in ti. Ajat jat hiti chun demsetna le musitna hi kichang in. Ajeh chu ka ven ahile. Van le leiset a, leiset chunga gou jong, van a jong gou jong, lo dinga ka Pa acha eikou ahile. Ka Pa cha kahi le chun ka sanga len aumpoi ti chu kei gel. Hichun koimacha kom in jong ka tao pon, koimacha kom jong tahsa thun jong ka tao pon, lhagao thun jong koimacha ka eng pon. Pastor khat ahung in. Nang hin kisonna khat nanei e. Lekha kahepoi, kavaichai natin. Hiche kholdoh diu ahi. Nang hi foreign a school nakai tete le nanute kakimupi ding ahi ati. Gadong in e, foreign nati le kanu deidei chun hoilai a hisah nam, kapopi la ham ati nalai ding ahi kati. Ipi jeh ham itile, nakisonna le nahansanna hi ka-otcha e. Hitobang chihna hi hoiya nakijil ham kadei e. Pathen kathah. Kapa cha kahi kakihet jeh a chu kiletsah kahi bou, nadang a kiletsahna ding aumpoi. Van le leiset neipa, ahoupipa, kapa ahi jeh a bou chu kakihousah mi koma khut kadoh lou ahi bou. Adang imacha thu aumpoi. Tunin jong sponsor nanei lou ham, koi jat in nakithopi ham tin idong jeh uvin. Koimacha chi kei lou khat jong Kuki nam sunga sponsor kanei poi ti chu tuchan a kasei. Inampi uva dinga Pu Thangkhomang Haokip kiti New Lambalia a ama in lha ni sponsor in bol in lha khat na 1000 khat in thot in. Tulha puma chun lha thum ahi. Ministry kabol a pat a sponsor kanei hiche chu ahi. Lha khat a 1000 in thot in, lha thum in thot tan, ama jin Pathen kathangvah e. Kapum neipoi kati le kajou kasei in, hiche chu kanei ati kahin sei hi ahi. Tuni chan eiveng le eiva le eiumpi Pathen ahi. Hingjing ma le leiset neipa pa kanei jeh a tuna lai a na kana toh ahin, hinga chi a vah kahi ti chu kahin phondoh hi hen lang. Eitaopi thei ho lhacha ngen nahi jeh u chun, taona jong lai mun jong in dalchui jing uvin lang. Keiho jong kichol louva, camp crusade kabol u tan lai a. Khatvei ni chun ana kibol in, amasa ni chun mi chapang 400 ahin. Janin jong 200 lang alhing in. Tua jong chate huhhingna ngaicha ho kabol thei sun a chu amin nahung pe u le. Hiche chu keinin counseling kabolpi hon a kapenthah sah chu kana toh hon ahi. Chule adamlou ho hi ahung jingin. Eiha dem behseh, eiha ju behseh jeh u chun, taona jong hi man talou ding, man dingin ahivanga, ahoubung jong doh ding, doi le gao kisun ho jong hi, a area pastor nasan doh ding kati. Chuche chu eiha dem dem houbung ho chu nungsol ding a pastor ho kataosah ding kati a. Kana kigel lhah man ahitai. Hoi api, eitaopi pouvin tin sut jong sut thei ponte, lungset tah in neitaopi na tin, na pastor na reverend ho kakitaosah uvin. Kei mopo nei tin lo jong neipe hih ve kati le, nupi khat chu anui jeh kei in. Seiset toh juh toh nan kong chu bol hih uvin kati le, ahivangin Pathen in eingansena jeh chun kabol lou thei kahi hon poi. Tujing tujan jong doi le aiya kihen, thempu themgao tahsan adimset in, hiche ho ding hin akikap in akipeng akisut in. Hijeh chun ikitho uva, hiche ho jouse igam uva, isuhtheng uva. Lungkhat ihiuva, thakhat ihiuva. Chule nin tilkhou uva. Photchen louva, vechen louva, kidem kiseisetna ho ibol talou diu ahi ti chu Pakai mina kati ahi. Janhi le in Reverend khat in nasatah in YouTube ma ache in. Kamin, kaning, kakah, kaumna, Kopuru, Lord Shiva, ahou tai tin, gamdang a chapang tampi le network umna chapang tampi lungthim asusen asuna in. Atamjo chun adonbut nau chu kavet le kajah a cha in. Ama hi ahung kondoh na thinglhang kochong hiding. Lekha ahin sim a hi ama vannoi leiset a thempen a kigel hiding. Mi agambi sung le mission a kiti ti jeh uva chu mission khat in Reverend a koi vang ama hi mingol ahi ati uvin. Hiche chu kasim le kalainat behseh. Chapang chakhat ho chun mingol ahi ati u ahi. Ama kichehsa chu agasei vang a chu mingol, mingol a akoi chu kagel le kapuna in. Hiche chu tuni hin, hitobang ho chu umlouvin, khat le ni in jong, ipi ham, iphotchet louva, ihetchet lou chu seite lou, ima kakipah e, tuna seiset demna nachan ho ajou teng le nanga dinga kipana hiding ahi ti chu eiseipeh in. Leiya cross chana kathoh diu chun sapsetna le seisetna kathoh a gal kajo ahin, nanghon jong thoh uvin ti chu ajang khut jengin kakipah lheh in. Vaipu jong live a, akisen uvin pastor khat toh, akina liu hon in hiti chu ahin. Lekha thot hung kijih ho jong asei in, demna lekha nasan alhoh ajah uva ajih u ahin. Pathen, Pa le, ahilou le, Chapa taitom chu kingaidam ding ahin. Lhagao Theng taitom vang ngaidam chang lou ding ahi ti hi, ichung uva lhuh kha ding ti jat aum e. Hijeh chun tuni in hiche ho jouse jong chu kakipah tai ta, kipa thu kahin sei hihen lang. Pastor khat vang chu akipah in, kulbit kachom in, hilai mun demna thu kasei in. Aham lah le kulbit kakhen in, kadem in, ahivangin, tunin kahechen tai ti chu kipa thu asei in Pathen kathangvah e. Tuni in, hilai a hung chengsen, lhasam le lhinglel numei kehse cha, alhacha ti dinga jong kilom lou. Michol bai ho vekol maimai le, mun noi nung pen le ima hilou pen katohna, ka u te ka pa te ho le chu hon. Taona neikop jing uvin lang, nin daljui jing uvin ti chu kadeisah nahi hen lang, tampi um jongle hon ka u Thangmang in, taochaina, mipi kikhenna taochaina in manpi diu thei ti ho, koi ta din nang boina pan taona man chai phat hin ho min lang. Oi pun kam khat kam ni sei tin ajo le Pastor Thangmang in tao mipi a dinga kikhen theina taona in manpi diu ti chu kadeisahna kahin phon ahi e. Kipa amen. Pathen in lungset uvin kipa thu sei thei dinga tao thei hita jeh u chun, ana kinom pou tin na. Ahung jouse, kipah u tin lungmong tah in tou tau hitin, ajou le thakhat in kikhen u hitin. Sot lou chakhat chang khat chang ni kahin sei ding, ajou teng le, i lamkai pu, Pu PS jong, kahoulim nom e ti chun chomcha cha na. chomcha cha hi houlim hung nalai ding chun lungding tah in na tou tin, i lunggim uva hoilang a i lhei boina diu aum pon, chulai chu Pathen kamchang i jah uva athupi pen ahin na, hiche i het uva in del u ahi jeh chun lai hung sese. Avel in na chung uva Pakai min in kin kipa thu kan sei in, chapang cha hijongle kan sei nom chu ajo a oipi nan sei chu, kidemna ho le kiseisetna ho hi i sei uva le sei ding atam a hung tam ding in hilang chu sei da tau hitin. Ajo in jong kamchang tah a Pathen a kona hilchetna aum tai na. Lungdong hih uvin, kona hih uvin, ijeh inem itile, lekha them, aching athem, asun thei ho, lo them ho, chu keiman ka koi e, bou ve ati na, sei ding umlou ahi na. Hijeh chun ahung a, atahsan a, kamchang tah a o hung ja ho chu mi vangpha chungnung nahi ve, ati a le, avangpha ahi jing ve, kipah utin, mi vangpha ahi ve, ajeh chu, hitabang Pathen houpina kamchang o hi, i nop nop phat na jah thei lou. Khang a khang um kit talou ding, hitabang o i hung jah u ahi jeh chun, i kipah uvin, mi vangpha chungnung ihi ve ti joh chu athah a, i jah sao jongle kei jong kipana jal a kan sei hin tin. Eime, ka sei bang in tuin Pu PS in asei nom a um a le, phat chomkhat in mang in tin, nom in, thakhat in kikhen bou hite ti chu kan tip ahi e. Pakai Pathen ka thangvah in. Tarik 13 ni chun ka in a, lhacha ho ka kouvin, chini bongnoi ka om in, sutlai sepi ka hen ahi, lungset tah a, jing le hi koima iche diu ahi. Pakai Pathen asei chu, nang natong ho hin, haosa ho hin, houlhacha ho hin. Tunai houlhacha ho phat ahi jeh chun, nangho nahung diu ahi. Ajeh chu igam u damna ding le, ibitna diu chu, nangho houlhacha ho toh, itao khom diu ahi, tia, taona kaman nai le. Ajing chun, khatcha ahung pouve. Chuphat chun Pakai Pathen in aseiyin, khutia le, nagam uva keh khat nagalte u kapeh ding. Nachenna diuva bou, akeh khat bou, kakhanpi diu ahi ti ta. Chuphat chun Pakai, chuti thei ponte. Amahon natahsan hijongle, ken katahsan e. Keiho cha pon katahsan e ta kaka. Chuti ding mama ahile kahinkho la tan. Kata Pakai anga kaka jin e. Ajan chu, kanu jong chu nile nai la lungdong thim in. Kanu jong chu na lungdong thim in, Pakai Pathen chu lungkhel thei hi chu me, nati nai vang chu jan lang chu imut talou. Taona kaman ji, kanu mai jongle ta chu, akap tabang, atao tabang chu kangih ngih jing, kho akeh a chu. Ahile, ajing chun, lamkai teni le evangelist teni Pakai hung e, hung non in ticket kakipah behseh. Cha chu kilhai phai kit. Ahile tua hi ni thum kapeh uve ti. Jana chu lamkai ho kitep kit ahile phavet bou hung kit uve. Ahijongle, alhom behseh jeh chun, hitabang chu ahile Pakai in dalha teitei tauvinte tia lunggel kahi chu kei ti ta tuna kahung vang a chu. Nangho nahung soh kei ding tia kaloi ho jouse kakou. Ahivang a chu kinepna kanei behseh lou chu Pakai koma chu. Katao a le kamo ka jing ji ahi. Ahinle Pakai in eiho gel sanga lungneng jo, ngailutna dimset, Pathen chungnung ahi jeh chun, Kuki te ngailutna asei, ija soh kei tauvin. Jan a jong chu lhacha ho koma chu, nagam diuvin tao hih uvin. Lhagao mangthai ho ding taovin ati chu. Kikhen chun pastor khat jong dingdoh in, nagam diuvin tao hih uvin ati. Ipi asei nam ati ta. Kati nangho hou lhacha ho nahi jeh uva nangho koma chu lhagao mangthai ho dingin taovin ati chu me. Keiho toh kakikhom ni uva chu gam thu, galsat ding thu kasei ji u hi chu me. Nangho pastor ho chun lhagao mangthai le hu, khosa le ti chu me ti chu kasei me. Hijeh chun tuni hin kikhen le man. Ikibol lou, nung suhtoh lou diu ahi jeh chun. Ibol diu kadei chu. Jinga panin hou lhacha ho tunia Pakai in lhagao mangthai ho holkhom dia, ei ngansei u hi kilhon chun refugee center ho a khun pan hung ta kati chu. Refugee center ho a khun che u dimin, huhhingna thu kasei taute. Jesu Christa lhatna thu kasei taute. Hita chu ipat jeng lou le. Ajeh chu tulai hi, houbung houbung a jong khu jan khovah tao loi, nilhum a kikhom loi mu chu. Ahia chu, eiho le eiho chu imo tao tao a chu, na, chu sanga chu akikhopna houbung jouse a chu ahui na thu asei e. Kei testimony neo khat, hiche ding chu gasim kate. Kei hi 79 kum a Pu Chungthang Crusade na chu kana pengthah chu. Ahile, hiche ka pengthah na chu kidang tah Colossia bung 2 chang 14 khu ahi. Eidou da louva ichunga bana lekha danthu a kisun chu anoi manga thingpel a thihgil a khetpeh a asubei ahitai ti chu. Hiche chu kei a dinga kaga tahsan phat chun Pakai in kavei lang hiti don ahin nang jong kacha nahi ti chu. Phat chun kachonset pohgih chu akitong lhan. Hinna lekha a kamin aga kisut chu kaga mu pel jeng. Kalungthim jouse chu jang a, ngailutna jal a chu tama Pakai houpi kachan phat chun, o, kamna DC pu jong ihet lou, Chief Minister pa jong ihet kha lou, van Pathen in eihet chu. Kakipah behseh in. IAS prelim bol kibol jeh hin IAS mu 70 sanga jong kei vangpha jo kahi diu kahet ta chu. Hiche chun Assam gam a mi ho jouse khu Jesu Christa thisan a lhatdoh sa hi chu kaga mu nahi. Jesu Christa thisan a lhatdoh ahi va mo khun alhatdoh lam ahet lou ahi. Hinla mo kilhatdoh ahi ta ti chu kahet chu. Hiche phat chun kei jong hapta khat sunga hi houbung upa ho sese pengthah sa ding ta chu nilhah sa kache le. Ta Houlalpa, Pa Holkhulun le U Seijen, Saikul langa U Seijen. Mi sese te chu pengthah in. Ahin laipi chun chapang ho chu counseling kabol kale chun chule ka testimony kasei le min angainom ji chun. Ahile hiti chun, houin hin, houin a thu kasei ahi. AG auditor khat Houlam Taithu kiti khat hi, pulpit a kona ka sermon hin apengthah in ahi. Chuphat chun kei jong katha nom in, akhu akhu a chu kache a, chapang camp kabol a, nute camp kabol a, ta chu kache a, houin a thu kasei chu. Hia chu tuna chu pastor ho koma kasei nom chu, jing a pan in refugee center ho, ahin che pan jeng hon kati chu. Ipat jeng lou ahile chun akipat jeng lou. Hia chu che le hon, tuna chu Pathen phatthei boh uve ta hia chu. Mi chu pengthah di chu, houin a kimu di chu. Mo jeng pan jeng hon kati. Ahile ti chun ken kan bol nai le phatchom pi mi apengthah ta ni chapang camp na kabol nan, houbung in hen phat le ko le. Ahile hiche lai chun John Knox testimony kamu chu. John Knox chun Scotland a nungah gollhang umchan avet nai le lainat behseh jeh a chu Pakai kei neipen. Neipen lou le kahinna la tan. Ati jeng phat chun Pakai Scotland in apen. Chuphat chun England pumpi huhhing nan ana vil e ti chu. Hiche chun ken jong Pakai koma katao kit. Pakai Kuki chate India le Burma Kuki chate alhagao neipen. Ka service ding atang kate katia katao kit. Jingkah seh le nan ngol a. Kum khat val katao hi. NSCN-IM ten chunga kala bol phat chun ken jong. Atabanga mi vilna in a kanei le kataona chu kana break kha tan. Ipi chu jongle, hiche chun KNO sunga, KNO KNA sunga boina um jeh chun kei jong kachen. Amaho kah chu chamna kasem e kati le, ajona chun nang napan louva le kakitha thotho ding ati a chu. Alang ni a chu ei tu ti tu phat uva chu KNO president a kapan doh ta chu. Kapan chu, lha khat, lha ni tabang chu kahung khang lou. Chuche chu Pakai koma kakiphin kit ta chu. Pakai, hiche kataona ahipoi. Ken kataona chu alhagao. Tua chu India le Burma gam ho, gam dang pan hisa chu kataona kale lang nasa ahitai. Pakai lang ding khat le chang katao khapoi. Taona chu kale lang nasa nale, iti hung kitao. Katao kakiphin le. Hon tanga kakiphin phat chun Pakai in eidonbut chu. Ven, namite lhagao hinkho diu va, lhagao hinkho diu nangailut nai le, atahsa hinkho diu jong nangailut ding dol ahi. In ti to ve to. Chubana kakin mong di se chu. E, Pakai hin, inam mite hi. Gam jong ipi nom ahi ti kilang ta chu. Chuti ahi jeh chun ahinla kataona chu. John Knox taona chu Scotland dinga taova, Scotland le England pumpia lhagao in avil a, huhhingna nei soh kei uva, police hon chun kum thum chu bol ding ahipouve ti chu. Hiche chu kana taona chu. Ahile tuni hi kavena kahile. Ana tao le ache ache in, ol ol in. Tu chunga hi Pakai Pathen in eivil u. Tu chunga hi Pakai Pathen huhhingna thu isei uva, ilhangsap uva ahile, Scotland a huhhingna meikong banga ahung kahdoh banga chu kadoh ding ahi ti hi katahsan in ahi. Hijeh chun tunin pastor ho lungneo bou tin a, jinga pat in refugee center ho sese khu chon u hitin. Ajeh chu hetma bou in Bangalore ma nupi ho khun thingkeh kichoi uva anga kin ta chu ibol in am. Akho uva kona lou phalou lon pou. Ipi wai wai, ipi kiti. WY. Kavang apan kei khang lai chu umlou chu. Ni jeh a kamin jong kahet lou e. Beatles ho chun LSD ana neo in tabang chun huila leng tabang ana hi ve ti chu kajao. Mang tabang a. Number 4 kiti ipi, number 5 kiti chu, ti la khang. Keiho khang lai, kipah tah ahi. Hijeh chun akitheng jouvin, Pakai Pathen kathangvah in. Ahinla tunia na kasah chu. Pastor ho chu Pathen eingansei ta chu na, bol taute kati chu. Achunga kasei bang chun huhhingna kanei kapengthah chu kakipah behseh jeh a chu. Kasei jeng ahi, koima chan isol lou. Pakai Pathen isol sol lou, hetna lou. Hiche a khopen jeng le ta kasei jeng le, Pakai in phatthei boh jeng chu. Hijeh chun tunia pastor ho, nache lou masang uva kathulhah nom chu. Hilai jong taonaote, mun dang jong taonaote, gal le tol taonaote, la number one a kho chu. Lhagao mangthai ho Pakai in chubanga khosa hi toh kilhon chun, eiho jong pan taote na. Jinga pat in kihom uvin lang. Koi koi um a ngai ta koi tulai ahi. Mo chi chi jeng, gal ka mang ta kipang khom ahi. Hijeh chun refugee center sese pan uvin lang. Ahoubung houbung a che uvin lang. Huhhingna thu sei le. Pakai in phatthei boh uva mi phei bang pen tha pa na, na thao nom che che ding. Keiho jong kan taopi diu, chutobanga chu. Hiche gam hi Pakai huhhingna ahiloule Pakai min in la taute, ti hi kasei nom ahi. Kakipah e chan chu hi. Amen. Enge. Achaina lang hung hi ti tan. Chang khat chang ni kan hap be nom cheh ham tile. Ajeh chu alungboi, alungdong ana um jeh in, kan hilchet nom pen chu ipi ham tile tua hi, baba hi, gollhang baba hi, thu dang le hi, imacha het lou ding ta chu. Imacha cha het talou ding hin. Chutah le imu ma bang ma chu, oi pi jong hamsah lou ahi. Chutah le, kei jong chu, kei ngaidan chang khat chang kasei thei lou ahin. Tah le an houlimsah kamanchah ti Doctor Hegin hin, Pu German ahin, amani jong chu limit apeh kit in. Asei, ahoilang khat asei got hen le, atia control kit in na. Loupina kajah uva, kamanchah u, Pathen loupina ahet ho asei thei diu chu cha cha chu hin sei u hen ati kit in. Achu mihem program mong mong hilou ahi jeh chun. Hiche hi Pathen a kon mong mong. Chutah le, Pathen in anam koima nam a jong hitobang kamchang a kakiphonna umlou, koima nam chang lou, nangho nam, nam vangpha chungnung nahiuve, kamchang a kakiphonna, ati chu ihung vilna pau chu ahin, mihem ngaidan khat chang pang poi. Pathen lhagao dihtah tunia chu, hiche hi speaker tobanga, athuphonna ahin man ahi e ti chu, ahethem lou ana um khah le, neokhat hilchenna kahin pe hintin, chutah le adih din kipa thu chang khat kahin sei nom chu ipi ham tile, Tongbong kihi jongle, Ojapi hi kapahcha mama in, ipi jeh ham tile, kaja in, thu kidemna ho le, thusoh ho hi ivetna le, numei khat na dinga chu thoh jou hoi lou hi, kihouna ho, ahilou le live a, phatah a YouTube dunga open tah a min kipan a kidemna ho hi, igel a le mihem gam a thoh dinga chu, pasal thoh dinga kingapcha lou ahin, numei chai vanga, hangsan tah a kum 10 hung lhing ding tah in kahung kivop hon hi. Apan lahna ho le apan dan ho hi kamit tah in kamu chen in. Hiche ahansanna pa, adin jouna pa hi ipi ham ti thuguh hi ken kamu chen in. Ipi ham tia le Pathen ahet chen jeh ahi ti hi tunia Pathen loupina dinga kan phondoh ahi. Hetchenna umlou hin hichan a hi ding jou lou ding ahi. Sotna i dem lhuh diu ahitan na. Tuchan a ipi thu ja nang kon ipi sei jong le adin chah khetna pa hi Pathen ahetchen sah jeh ahi ti hi kamu chen in, hijeh chun ama jal in Pathen i thangvah uvin, kipana jal khut khat beh na beng u te. Hiche chu kan sei nom ham tin na. Enge. Ka phat chaina taona ka un in neipi diu ahi. Touna bang khat lang in to vin lang. Ama kanan to lut ngai in tin. Disable ho hi VIP kahi vin leiset a jong vangam a jong. Tang chu nan dop diu ahi. Leng ho koiman amo dop ngai lou ahi. Keiho hi min i dop jiu ahi. Atouna pum chu dom han ta. Atouna sofa chu dom han chu jang thei thei thei. Chule. Themkhat hin sei inge kating. Ate sam ni ma na kisei nom le hin kisei in tin chu chu ama phat kan pi la ma dei dei le tan kin kan sei nom chu tu hin. Kei le oi pu jong hilai mun a mi hung pi ho. Huhhingna neilou ho hi counseling kabol hon ding, hapta seh a kabol hon ding hin. Hiche chu plus. Koi tabang, khosunga, houbung sunga refugee ho um a. Amaho koma chun tilkhouna themkhat hung nei in tia ngaicha a um ahile. Tungkal chun nupi ni hung hon in. Keinin keihon la nan kou lang la hung hon pon natin. Ka pastor ho hin houpi katin khat mi seh seh ka um lai. Khat, hiche hi tua kasei nom chu, TC Network te hung ahi jeh uva chu tun lha le program abona hung soh ding ahin. Hiche chu keinin jong kabol thei sun hon. Taona ngaicha hung jou lou ho le, keima ho. Chule, kaphat kami chang le tilkhouna le thuchen he nom le taona ngaicha ho chu, pastor ho toh ikihetto uva. Mipi hon angaichat thuchang kahet hon jeh chun keini hin nom kasa hon poi. Hitabanga chu angaicha tan ama le kihetto a keinin jong. Keini chu jan 11 baro chan chu khoh lou ahin timing ho chu. Baro chan chu keiho dinga kaphat lou ahi jingin hichu keiho dinga phat kanpe thei uve ti chu. Kabol thei sun hon igam in ama dinga hilai katoh hon bana jong. Ahung doh thei lou relief camp a um ho jong. Taopina le vilna chu. Kanei thei hon in nei dingin kakigel lha hon e ti chu. Angaicha ho jousen pastor ho toh ikihetto diuvin. Chule, keini jong kaki ready hon e, jat la nam ngailutna le naho ngailutna ti kan sei hen lang. Chulai mun a, counseling a hung nom ho, counseling ngaicha ho chun. Hilai a min ihung pe diu, ahung sa pengthah sa ho kiti poi, apengthah nailou, huhhingna ngaicha ho chu. Chapang neo hanang le na ahi jongle, huhhingna ngaicha jouse, hapta seh in counseling akibolpi e, ahung nom chan in min ahung kipe thei ti jong kan sei hen lang, phat ho jouse pastor pa hin pedoh tange. Kipa umin tuni hi thu kidang, phat kidang tah khat kahe. Ajeh chu ibonchauva hi kipana ho jalou dinga kiniam lel tau hi uvin. Kidang tah a kipana ho jao hi eiho dinga hi nisa asuna langa kinungle kit tabang khat. Joshua galsatna, vo nisa Aijalon mula ding tenin. Tia asap jinga Pathen thilsem in Pathen in athu anit tia adin dan sa chu hiche ni chu tuni toh thakhat ahi ti seinom e. Chule tunia hi pastor ho alai hi hung kive ve a mel hoi pen hung kidang doh in katha um le jing. Chule tuni hi kavet nai le nang ngailu um cheh jongle tuna kinep lel nunga kipana o ijat thei nau hi koidang min putsah ding kanom pon. Tuna tetan Pu PS a hi hitabang hi imu e ti kasei nom e. Ajeh chu, hiche ni chu kapang pon ti a kive ahitan. Adih din nampi lamkai ho akouva, hung uva, kineosah uva, kap uva, kingong koi uva, Pathen lunglhaina ahitai ti kilem in. Haosa ho ahung uvin, pastor ho hi akihung tapon. Akilhing tapon ahile, Pathen alunglhai tapon. Kahung kinung, kahung nungtah na gam ho kei khat ni mi kipe ding ahitai. Tia kile chu kihe. Ahivanga koima kham jong hitapon. Kikhen nunga Pu PS ama tao lema Pakai. Tia lung kisih tah nampi dinga. Nampi hi mi na pi doh le ka hinkho la tan ti le va, anung tao chu ka la nai le. Gel dang ang pun Genesis a, Sodom le Gomorrah kisuhset dinga, Pakai vantil ni hung leng lha a. Abraham in atin jou lou ve. Tuna hi Pu PS le tin jou ve ta ka la ai. Amen. Ajeh chu Abraham in, ka pu, hiche Sodom khopi a khun atahsan mi 50 um le na huhhing jou dem, aga khu le um lou. 45, ahile 30, asuhkim ta 30 chang um lou a. Atin jou lou a aga suhmang ahi. Tuna vang hi kau kinungtah lou ding tia, hiche Pathen vantil hi Pu PS in nampi thakeh lama kikatdoh phat na. Lhacha jouse thah le thah le nga ma kikatdoh phat na. Tuna Pakai in alilunna. Janin ka imu poi ati, alilung tam, alilung tam tah um jongle. Nampi min pu, mi chonse mai tin te, ahivanga nampi min pu khat nei a, alilunna hi. Isanpi pa hung kile kit a tuni chance imu kha ve ti kija a kihen. Pu PS an Pathen thangvah um e. Mihem ahi, atoh sung ahin, toh pha tamtah tongdoh in. Seiset a thei, mi seiset a thei tamtah tongdoh inte. Hinlah nang ngai nan nei a, nampi a dinga, akipumpi phat na Pathen in, alungkhel pa hi. Hiche credit pa hi, tuni nampi natoh in ama chunga piu ti toh kasei nom in. Chule tuni thilsoh hi chomcha kasei kati, nei ngaidam ven lang. Mi tamtah hi i confuse gam ta. Athilsoh masatpi na pat na hi mi aboi ding kahe ta. Ajeh chu pastor tamtah boi ding kahe. Seisei koma hin sei, kei phat kachom ani pen kati le. Ajeh nikho chun, phat nam thei tapoi, phat na kichang poi. Ajeh pa chun mi tamtah boi. Ahile tamtah sei pong kate. Tuna thilsoh a pat na hi kavet na le kei deidan thil jong ahipoi. Ahivanga Bible kanom vet na ahile. Bible toh kithei tu peh a chu aden ji kei lou ve. Hia chu ivet na hile tu chunga hi nam lamkai le lhingset uvin. Hou lamkai le lhingset uvin. Pathen kichan kigel uvin tin. Kei impung katin. Kuki nampi le Christa dinga hi toh kakeng le khat umlou ve. Jang peh khat toh ding kichai ta tua hi. Pension akai ta. Tua tong le nam lamkai ho nei uvin. Chule houbung lamkai ho nei uvin. Tu chu in kihal hi, Kuki ho in kihal hi, Christian ho in kihal hi. Baptist ho in hilou ve. UPC ho in hilou ve. CRC ho in hilou ve. Christian ho in hi. Kuki ho in kihal hi. Kuki ho kino hi, Christian ho kino hi. Kei kahan hat lai kana chu la ti pham tai le. Hoilai denomination kim na la kipen ta ko la kisuhcha ding hi. Kuki kiti ho ngai poi. Ka Pathen thu kahet toh kitoh lou ahi. Kei a kipang tale Jesu Christa tahsan ho chu mi pengthah ho chu Christian kiti. Christian pa chu koi ham, kei Vaiphei Christian kahi. Nangho ki Christian hi, ama Gangte Christian hi, chu nang dara Kuki, kei Kuki Christian kahi. Kuki mina kathi ding, Vaiphei mina kathi ding, Christian mina kathi ding ahi, talang kasam e. Sinai accident a chu katoh a. Katoh nu kamalhun tai na kalai. Hia chu tuni thilsoh jouse kalai le. Ahi pui a alunghang tan. Houbung khat a kamsah le ti. Thil ho bol te houbung khat kihoudoh ngai tuni ahi. Nampi phem kihoudoh ngai, houbung phem kihoudoh ngai. Hia chu Pu PS in lhagao mangthah pona in kipah me. Abon a pi thah ngam hita ve banga khat cha Christian in nom lou ahi ve. Eva tu chunga Christian ho in chu kihal e. Hiche boina khat chu. Hiche tunin kai kop kei che le tu chung thilsoh hi mi pamang leng a call for coming down to 0 degree. Hia chu theology sim tamtah boi ka mai chai. 0 degree a kileng le dinga kou na hi a chu 0 degree lhung masa chu chavang pa ahi. IPC khon nei pahcha uvin, YPA ham nei pahcha uvin, Pathen a kou ho hi a kou sese, a lungchal sese a kou ahi. IPC khon nei masa tan, YPA ham lal, pastor ne lal, keiho pastor tam ngam, a kou kan chang a kou ahi jang pa la sei dinga. A kou kan chang la chu YPA ham lal hi, zero a leng na masa Pathen manchah pa ahi. Adong a ba hi ti ka thei poi. Kan nga tou nu jong hi evangelist ti ba ma chu mi kho oi bou chu. Bilung kho oi a chu Pathen ani ko ani luk pha na ka manchah bou chu. Cha chu tu na Pathen ma hin tu a che se chi pham ta mi kin sa ka dei poi de chu. A call for coming down to 0 degree. Hilai Chero ji mugil hi Chero hi chu. Hia chu Bethlehem a, Canaan kong sa toh kijil bai bai, mun ni pen a hung kijil khe ti chu. Hia chu mi tamtah in phone in, Captain kasei chu ipi ham itile, tu chunga Lord Shiva, ka ko puzon lengpa, hung kisol hung na pit thil dang ahipoi. Meitei te hin, Kuki te hi, i gal le gol keu va i Pathen u nuisat a, houin ana pha nai Pathen a phin doh ve. Hijeh chun Meitei te kisuna chu, ko puzon lengpa, athi le lengpa hi. Meitei te kisuna chu, Pu Biren kisuna chu, Hindu te kisuna chu Lord Shiva ahi. Tuni eiho thilsoh pa hi supremacy of our God. Eiho Pathen chungnunna ahi. Hia i Pathen u chun Hindu te Pathen Lord Shiva chu le, Meitei te Pathen, Kubu Thil Lengpa chu, El Kalema so, i masang a ba hin koi ta, i jam u chu eiho hi. Kijam ahi chu ne. Kei na Pathen u kahi poi, na Pathen u chu kada poi, i sola hi. Ini lhan no min ta taona kilam na thu kiphon ni chu. Hichu khat achaina kha chu kei chu Kopru kahi tapoi, Lengpa kahi tapoi, na Pathen kahi tai tao chu. Kibui che kit nai. Hia chu mi tamtah in ipi tai le, Reverend Pastor tamtah kium a, ipi tai le, ipi tai kiko, iji kiko ham ti chu. Ala ive na, tuna hilai, mi kimkhat, thilha kimkhat chun, lhagao pulung mi sum ahin Pakai vantil, chamdang mangai ti chu. Ipi tai hi kin pi tu chamdang a kinga ham. Vantil um ham. Thil dang jeh ahipoi, ama thupi poi. Thanglinsung thupi ahipoi, amani mi mama zero ahipoi chu. Ama vanlai man a kitong hi, Nazareth Jesu min a kitong ahi. Amani keini zero kahi, mihem kahi ve. Sum nang ala lou. Nazareth Jesu min a kitong mun bana chu, ka sung na leo chun, mi chu Alban na ko mit bang lou. Kei hi tu chang ka la khat am lou vang ahi, am wala ka um nom lou ahi. Jang ka seng ka te. Tibukim lou chu ka nom po lai e. Tibukim te in, Tibukim lou ta bu le khom te chu Pakai da loupi pen ahi. Office jouse la lai office hi Pathen dinga sang pen ahi. Jai Pathen tu cha lai ahi. Hia chu Pakai in eikou nau hi tu chunga jong hi down to 0 degree a leng khat eikou ve. 0 degree a leng le si chu Pathen man ahi. Doctor Hegin hi medical doctor ahi bouvin. Thupi tah um ahi bouve. Ava kineo sa zero am phat le Pathen aman cha le. Hiche chu ahi bouve tunia u le nao te ho. Nam nam ka ho nei uvin, i bol nam, nampi jang ke am ahi bouve. Pui chi, chi koi pu te. Jesu Christa tahsa mi piang tau chu Christian le kichai jing adang bol tau te. I nampi toh pi Pathen i nampi toh kitoh in pung toh chang toh kitoh cha. Akitoh ma pim lou ahi bouve. Tai ho ho hi phung thu toh kitoh lou, nam thu toh kitoh lou. Jeh chu tunai Pathen in issue kha hi kicheh tah in kisei tai. Gal hi kei bol ahi bouve ti ahi. Tua hi Israel te ti te ka Kadesh Barnea i lhung ta chu tua hi. I tahsan uva i kipei kit na nai diu ahi. I tahsan uva zero i ten sa uva Pathen i kipui sa uva le i lhun le diu ahi. Kum ni masang i lhun thei u ahi. Aman kum ni sunga hi, aham ngai ni le ve ti chu kum thum jou ti na chu dang ma lu le kihol le ti chu gam tem na mun i pu i pa jalen gam i ti chu i lhun diu chu a lin neo ka thei poi. I chu pa Pathen kiti mai. Hiche ni dinga chu i kineosa zero dinmun a i um teng le Pathen thusim ipi i het diu ahi. Kei sohna kahin het tai, kei koi zero amasa e. Kahin het joi kei ta. Zero a i den lhah teng le chun, i bolna Pathen thu i het u kei ti le chun, alampi i het le diu ahi. Hijeh chun zero a i den lhah uva Pathen thu i het teng le Pathen in i lunglut le uva, masanga pat a, Zalen gam, Zalen gam i ti pau chu, tuna Pathen in, Biren amanchah a, tua inu jong hi, ga jam in nalai bouvin. I nodoh uva tua Zalen gam i jot uva kilunglou lai. Iti le lungdam kei thei poi. Tua i ka ban lai le Kadesh Barnea lung agai ta. Hijeh chun Kadesh Barnea hi Pathen Mose in mi 12 sol a. Mi 10 ho chun kijou ponte tah hung kile uva. Caleb le Joshua chun, Joshua le kham se thai le le pa hangsan tah pang e. Atahsan lou ho jeh a kum 40, another 40 years. Ba kipei le nei. Tulai Pathen tahsan le Satan lou diu ham. Zero a len ha le len ha lou diu ham. Hiche Pathen i kol, i tahsan teng le Pathen i puilut le hi. Hijeh a i hon i pui chu gam in gam chu boipi hih uvin, kei kam nai ti kicheh sah a sei. Lhagao mong tah boipi ti pa chu, zero a len ha ti le chu lhagao mong tah ding le ti le ti. Tua hi a kum a lha a hapta ta pi thang nei ta bu chu. Pi a i boi ham ta a pi thang Christian nom bu chu. Christian hi ten Christa ho, Christa pum pha le, i ka kham ho boi le kichai jing chu. Inam pi chu Kuki vam, Zomi vam, Chini vam ti chu nam nam kon kihet ta da. Hijeh chun nam khat ihi diu, houbung khat ihi diu, inop nop houbung kibol u ngai chu. Hiche kikhenna pa tunia hi ikai khom leng kei u. Hiche tu chunga hi Pathen eikouna ahi. Jang pan eihal theng nom ahi. Ihal theng phat le ipuilut tauvinte. Hiche masa ama ihal theng uva, genthei hahsat thu masang chu ho chu ahi. Zero eilen la gangchal uva. Ikineosah uva. Ajeh a kikoito ma, ikikoito uva. Tua hi le kapengte ti soh kei khat houin a khat nalut thei lou deu chu. Ken kadam a kakalsol a kahasipi chu ven. Ipengthah thu hi pau hi adih poi. Isa pengthah pa KBC a lut thei lou, KBC a pengthah pa UPC a lut thei lou, ipi pengthah ham. Mi pengthah ho chu Christian kiti, Christian ho chu Christa pumkhat hi diu ahi. Tah kana sei sei jing ahi. Kei phat kei cha Japan cha kai na, la ka jo thei tapoi. Hiva nam lamkai ho nei uvin, houbung lamkai ho nei uvin, nangma nei kigel uvin, neima nei kigel lama tua hi, office a, pai office tamtah kibul ha ta chu. Tua hi abon a neo lai, ikichim uva, ini kisa uva, isang a le kha, ava sumang a, kilai le kha lo ni kithi lou tabang ta chu. Iti po a jouse kivan thil ma ta chu tua hi, atha hi Pakai ipi ham nati, hol uvin. Jang pana Pathen in hol uva, Pathen in amusah diu ve. Nangma nei hol uva, ilamkai kit diu ve. Hiche tuna hi, ichan kigenthei na hi, a culprit koi ham ti lai le, nam lamkai ho ahipoi, achonse pen vang hi, tolthat pen nam lamkai ho ding ahi. Hiche pen hi, hung natong ho ahi. Ipi ham, hiche Pathen toh kilona chu, Israel te jong chun, Jesu Christa jong chu thupi tah a ngah u le, Mamre te sunga pen a chu nom talou chu. Ajona pi ni jong chu, thilbul chu noi het talou, Rom lengpa het talou, Herod lengpa het talou, Gethsemane kong sunga galum a. Aban a pen chu, koima kihetsah lou, in ning a gam ning a, lou jao va keng mo chu mi 10 na ba chu, ban la kai chu kisahpi chu. Hitobang thu loupi hi tina hilai mun a kiphong am. Mihem mo ni ma cha ai gel lou. Ho, ani lim bol teni Pathen thupi tah gel chu le em, Pathen loupina chang em. Tuna Chingkhulam teni banga Chingkhulam insunga hi, ka vel le ka sopipa Thangse jong hin. Lhacha pang hi chu, achate, lhacha pang hi chu. Hitobang kineosah insung hi Pathen, tuna adopsah nom chu le em. Nam lamkai ho nei uvin tu chunga le kineosah pang hi, ikineosah uva. Ikulna uva, nama sakha in kigel da uva, nampi in igel peh peh uva, houbung lamkai hon, Pathen u dei nai toh uva le, tuna pat a hi pahcha uva, nampi pah kile toh kile nai. Amen. Amen. Ka kipah e, tam sei leng, sei kit leng tin, sei lou kham kham Pathen in, Pathen in, pe kan lang, pai na ta ma mo te, Pakai ka kipah e. Ka nam mite, adih din la sei te tam te, kipana nei jong leng. Ahilou vale, hitin tu chunga na lungnatna hi Pakai na lhaset kahi tauve. Mihem mitmu a dinga achonse pen a kagel u chu thingnoi a kaneh hen ho ahin, amaho hi na ngah masapen a pang tauvin, na ngaidam chang masapen a pang tauvin, na manchah masapen a pang tauvin. Ngaidam jou Pathen, ka chonset thisan jouseu, ka Pakai Jesu Christa thisan nei sop thengpi jal pa le min thim ka dong uve. Ka nam lamkai ho, ka nam sepai hovin, amaho chonset jong hi maithei, thil chom chom a thisan soh ho jouse jong tuna hi Jesu Christa thisan a sop theng a bon a mi chonpha le simtah jin pa le min thim ka dong uve. Pakai nei dalhah kahi tan, hinla mihem na chonsetna tamtah um inte, mihem ahin Pakai. Na anga ka mama uva, na chate tamtah um nante, hijongle tunia ka nampi u min a, amin Pu Sojang, na anga vel vel a ataona na sanpeh a. Avel a neo min kit pa hi Pakai, iti loupi tau Pakai. Keiho ding jong mi khat ka hahsel u hi ka ladoh ngai ji pouvin. Nangma vang, vannoi leiset sempa ngailut chungnungpen Pathen nahi chun, nei na ngaidam nalai neo min kit louva. Vo Pathen, tunia chun na lhaset tamtah kahung kit po lai uve. Ahung kham kham jong hi, amin mo alasam hatlou pen ngan chi kahi pouvin Pakai. Jongle kahung nauva nangman nei sanpeh uva. Pakai, lungset tah in tuna vel a ka tao uve hi. Tunia na lhaset ahung lou ho jouse chunga, na lunghanna diu jouse jong Pakai. Ahung ho chunga jong pung na tan Pakai. Ngaidam teitei in Pathen. He Pa tunia, na lhaset hung kham kham ho. Na nam lamkai ho, nam lamkai ho, ahung kham kham ho. Nei khutsah ngal, nei khutsah ngal lai tauva, nei khutsah ngal lai tauva. Ka chung uva, na chunga thilse bol ho jouse jong na ngaidam ding in lhasetna ka tao uvin ahi. Tunai na nga kal u ho va, nangma jong hiche lai mun la mun nem nung pi na hung kiphong nahin. Tula keiho jong mun nem nung pi na hung kilai la kahi tauvin. Hilai mun a hiche 0 degree a kona ihung la kajot diu ham, nangma man kicheh tah in eimusah ding a kahung tauvin. Pakai lungset tah in Pathen. Kanam kanthei nau asot tan, kagaljam nau asot tan, kahin u avel vel a kihal ahi tan Pakai. Tuna avel a ichan nei hal kit nalai diu ham Pakai. Lungset tah in nalhacha Mose tao nei sanpeh banga tuna nachate katao nei sanpeh uvin lang Pakai. Kahin kihal nau ngah nahi tahen, kagaljam nau ngah nahi tahen, chule ka member te nei tha nau ngah nahi tahen. Pakai tumai lama kapu kapa te nei dosa gam chu tuna kalamkai ho chan, nalhachate ho chan hi nei lamkaisah uva nei puilusah tei ding a katao nahi. Nungnau chapang lhaleng vai koma ahitan. Pakai chapang ho jong khangdoh ngam talouva, lhaleng vai kicha lungling ot tah ahi tauve Pakai. Lungset tah in nalambon na ngaichan katao Pakai. Tunia nami ngailutna, nami ngaidamna ho hi kajah loupi behseh jeng e Pakai. Nang kachunga naphatnau kahesoh kei, namin theng kathangvah uve. Amavang hiche kipanau hi kimopana ahipon. Naseijui te, ka Pakai Christa seijui te, mission napeh banga keiho mission neipe kit pa hi katoh musoh thei ding, nangman keiho neimanchahpi nunga kingai Pakai. Tuna kanao Robert kachapang khophalou khat namanchah nangman nahoulim Pakai. Keiho mi chang cheh jong khat neimanchah nahoulim kit louva ahile, nathu keiho kasei uva koima tahsan ponte Pakai. Avel vel a pengthah kanei tauve Pakai. Lungset tah in Pathen, tuna pengthah na vang hi kanam hinau kimuchet nahi hen. Christian kahinau kimuchet nahi hen. Kaphung kacha kahinau kimuchet nahi hen. Nangma tahsan chate jong Pathen in soh umkhom kahinau kimuchet nahi dingin, nathu hi athah beh nei khopi ding hi kahung tauvin ahi. Vo Pathen, nachan kei khomnau ahin, Lhagao Theng in nei umpi tauvin ti hi iti kakipah hita Pakai. Nei umpi bou bou vang Pakai. Kalung ahung e. Ti tah kakijumso lou ding Pakai. Nangin tohsa ding pi jing uva. Tuni le mun in kahung tauvin ahi. Tu chunga kakimanchahna ijemtia mi ni le kisei uva kisei uva nei ngaidam in lang. Akisei lou kham kham ho hi loupina nangma chang jing in lang Pakai. Tuna hilai mun tah a hi kamun tin jouse zero dinmun a nangma hukhom thei dingin nei seipi kit dingin navang ngaicha cha ngai katao ahin. Hiche pa hilai mun tah hi Pakai, na Lhagao Theng kimatna ahilou vale Lhagao kinodohna mun hi jing a. Hiche nachate hi chonse le sam hat lou jong mangcha jom jing peh ding hi kahung tauvin ahi. Thangvah puma navang mu le thum a hung ipu Jesu Christa min in kahung tauvin ahi. Amen. Insung mite a konin tui vat khol khat khat cha ga don ute, theitui hom hon uva neopi tah in. Kila soh kei mo. Theitui mi min khat khat in hom hon u. Insung in khut sun don soh kei mo, kabol thei sun sun u.